O, yietc zeix hnyangx, ih hnoi aengx wuov ninh nyei ziepc zanc hnoi gaengh japv maah, faah hlaax naaiv, saeng-betv. Mbuo dorng naaiv miuc-dorngh, dorng ninh mbuo singx zaangc gorngv wuov daaih nyei tov zuiz maaiz zuiz. Nyeic daaih mbuo zipv cong-mengh lo haic, mbuo dauh dauh hopv liuz cong-mengh, mbuo dauh dauh dorn-jueiv, dauh dauh yaac guai. Benx stroke mbai mingh zungv maiv haih yaac jauv, maiv haih gorngv waac, zungv maiv haih nyanc hnaangx. Naaiv yie mbuo zanc Tin-Hungh gorngv mbuo maaih deix naaic mbuo cuotv seix daaih mbuo mv dorh jienv mbuo nyei ga'baux daaih naaiv oc. Maaih tongv aqv, maaih zoux ndau 66 nyungc ndie. Naaiv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Naaiv ih zanc naaiv maaih lungh zaangc nyei maa mbuo heuc yie daaih oc. Daaih yie gaengh daaih jiex. Nyungc maa yiem lungh zaangc heuc haaix nyungc? Zanc guv oc, mbuo zanc zinh zanc nyaanh, tim zinh tim nyaanh. Tengx meih mbuo ziux eix luoqc aqv. Ziux eix luoqc. Tin-deic zeix daaih bun mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic se yietc norm gueix buv bun jienv mbuo yietc fingx mienh. Mienh muoz aac, lomh nzoih zungv yiem longx baengh orn nyei fai oc? Ih hnoi yie fungx norm video faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih hnoi norm video naaiv se dongh mbuo mienh nyei faah hlaax saeng-betv, janx nyei feix hlaax saeng-hmz, 2025 wuov hnoi ziux daaih. Dongh mbuo yietc zungv mienh muoz gapv jienv yiem wuov ngaanc Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc mbenc cing-mengh zipv wuov oc. Jiex daaih yie lengc jeiv nyei tov zuiz bun taux yietc zuangx mienh muoz doic oc. Dongh wuov hnoi Tin-Hungh tengx mbuo heuc wuonh wuov, yie mv hiuv duqv bun jienv heuc wuonh suiz. Mienh muoz doic mbuo daaih jienv nzuonx mingh tengx hmuangv doic ndo nor, nqa'haav cingx haiz fingx-gorx gorngv Tin-Hungh mbuox ninh, ih zanc naaiv mbuo mienh muoz doic daaih taux naaiv miuc naaiv, Tin-Hungh dimv mbuo mienh muoz doic nyei wuonh hnangv, biauv wuov deix ninh mv duqv dimv nor. Dorh jienv nzuonx mingh yaac za'heix nduov mbuo ndo jienv yaac tengx mv duqv hmuangv doic nor oc. Yie hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv, yie yaac mv hiuv bun mienh muoz mbuo dorh jienv nzuonx mingh. Ih zanc yie gorngv deix waac faaux naaiv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv, mienh muoz mbuo mv duqv longc nyei zuiz oc. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zoux duqv hnyouv ndaauv bun yie oc. Naaiv fongc dorh nduov, naaiv fongc dorh bun duqv 300 ndorn njiec daaih tengx maaiz zeiv nor, wuov zeiv naaic zuqc naaiv 125 ndorn hnangv oc. Wuov dauh gorx nyei zeiv jangx ninh tengx saauv wuov naaiv, yietc, i, buo, biei, biaa, naaiv 100 nyei, liuz naaiv 120 liuz daaih ninh a'nzuic 15 ndorn da'nqaang. Naaiv yie fouv gorx tengx nduov dorc saauv jienv naaiv 20 dauh hmuangv doic caux 34 dauh jaa-fin wuov oc. Naaiv zanc naaiv ninh yie naaiv tengx dorc saauv zeiv, dangh saauv ziangx mingh daaih dorh mingh qiex maengx ninh mbuo sipv mienv wuov. Zanc naaiv ninh mbuo naaiv butv zeiv oc. Tin-Hungh mbuo, kuv fingx mbuo, nyutc daaix lingh hungh mbuo, mbuo gorngv naaiv ninh mbuo yiem Seattle, ninh mbuo yiem naaiv Seattle, ninh mbuo daaih naaiv ninh mbuo nyei bieqc naaiv miuc-dorngh daaih, ninh mbuo nyei haengh sic jaa-fin gorngv nyei dangh lingh faam lorngh, dangh tim nyeic lorngh, gunv njiec mienh ding dangh, dangh lingh faam lorngh tim daaih da'betv hungh faa. Gorngv ninh mbuo daaih naaiv gorngv nyei dangh dangh 34 weic jaa-fin gorngv tengx, gorngv maaiz zuiz, maaih 20 dauh gorngv yangh mienh nyei, gorngv nyei maaiz zuiz nyei zinh zeiv oc. Hnyouv norqc mbuo zuangx zuiz ngorc lomh nzoih ih hnoi 34 dauh jaa-fin, dauh jaa-fin 360 gorngv tengx mbuo maaiz zuiz. Maaiz ninh mbuo hnoi maaih haaix nyungc zuiz, tengx mbuo maaiz ndutv sin sorng maanc norqc maanc zuiz oc. Maaih hnyouv suiv-nipc se tengx ninh mbuo yaac se jaa-fin maaiz guangc mingh. Zongx maaih yaac se yangh mienh nyei yaac se 20 dauh, 20 dauh yaac se tengx daaih yangh mienh nyei se 300 gorngv, se 300 gorngv yaac se zinh zeiv oc. Hnyouv norqc meih mbuo oc yaac se tengx daaih zuangx zuiz, hnyouv jaa-fin. Tin-Hungh mbuo zuangx zuiz lomh nzoih yaac se zinh nzaeng. Naaiv ninh mbuo jaax-zuov nyei zinh zeiv yaac se daaih zuiz nyei. Yangh mienh nyei ziex jiex daaih yaac se zinh zeiv nyei, daaih zuiz nyei, se yiem mienh nyei. Maaiz zuiz nyei zinh zeiv yaac se jiu norqc mbuo zuangx zuiz lomh nzoih zinh nzaeng oc. Guangc, thank you oc. Laengz zingh naaiv loz caux wuov yie fouv gorx tengx dorc saauv zeiv, tengx dorc nduov bun zeiv oc. Tin-Hungh mbuo maaih fuqv maaih luqc, zeix fuqv zeix luqc oc, maaih ndutv zuiz ningc oc, yietc zungv mienh muoz. Ninh mbuo naaiv caangh laangh yie bun ziangx zeiv nzengc mi'aqv loh. Baeng geh faaux mienh muoz, buo norm geh wuov. Ndoqv nqorngv, ndoqv nqorngv nor ninh mbuo. Siepv deix oc, mbuo zunc ninh mbuo mv zaaic oc. O, naaiv ninh mbuo benx duqv dorh ziangh da'biouv daaih fongc horc Tin-Hungh ong-taaix mbuo, jaa-fin nzoih zouv buonc zouv mbuo, zien-ziouv mbuo ziex dauh oc. Naaiv ninh mbuo dorh daaih. Deix naaiv nyaanh wuonh oc, mienh muoz-doic mbuo daaih liuz ei longx mbuo nyaanh wuonh naaiv oc. Youz aac, ih hnoi youz sipv haaix nyungc mienh? Yie tengx meih mbuo ziux eix luoqc aqv. Ziux eix luoqc? O, ih hnoi naaiv nduov wuov. Ziux eix luoqc, ziux cong-mengh, ziux wuov siouc nyuonh, ziux wuov jienh douh, ziux banh zeic, ziux wuonh zaang, ziux lienh liz, ziux fuqv sou kauv nzaangc, ziux fuqv ziux loqc, ziux jiem ziux nyaanh. Yietc hnyangx mbuo daaih maaih yietc nzunc hnangv ni oc. Naaiv mbuo zingh jiex zingh maengc zingh aqv. Benx duqv cuotv naaiv yietc hnyangx ninh mbuo sipv nzunc, gorngv benx mv cuotv nor corc aengx skip yaac maaih nyei. Laengz zingh oc. Duqv fuqv duqv loqc, dangh mbuo zuqc daaih zipv mbuo zuqc loqc oc. Laengz zingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv dorh jienv nyaanh daaih zoux nyaanh wuonh nor wuov. Naaiv wuov, benx ong-taaix zouv hnangv nor oc, yietc zungv maaih 12 fingx. An jienv njuov, an daaih dungz, caux yietc norm jai. Bung mienh muoz mbuo da'naaiv bun nduov donation mienh muoz, laengz zingh mbuo camv oc. Naaiv caux deix mbaih jienv gaax nyei oc. Alo, naaiv naaic ninh mbuo yiem Holland daaih oc, lauh deix mv buatc ninh mbuo mba'hnoi wuov. Alo daaih nyei, ih hnoi oix dorh jienv ninh deix maa nyei ndau. Maa bieqc daaih. Yiem wuov, ih hnoi mbuo duqv buatc aqv, yiem jienv naaiv. Lauh deix mv buatc. Naaiv, ninh mbuo hmuangv doic oc. Naaiv ninh goux mbuo yiem Holland daaih, Holland daaih naaiv mba'go deix nyei mienh muoz aac, longc hnyouv duqv buatc yietc zungv daaih. Se hnangv naaiv oc. Guai doh naaic longx haic. Mienh muoz camv oc, mienh muoz ih hnoi yiem go yaac maaih, yiem fatv maaih camv nyei mienh muoz, longc hnyouv duqv buatc ziex dauh. Longx haic loh, kuv sieqv dorh maa dorh die daaih naaiv. Tin-Hungh nyei. Lauh deix mv buatc nor maah, yie zuqc mbuo loc jangx zuqc heuc haiz wuov gorx heuc buov hung nor. Muangx gouv. Muangx liuz gorngv haiz njormh nyei nor, muangx liuz yie mv haih njormh aqv. Hnangv nor naaic muangx liuz mv njormh. Gorngv jienv nzengc mv nzauh lorqc, wuov dorc naaic guaih gorngv horc gouv naaic. Meih gengh jangx duqv gorx. Hello, gorx, longx saah? Hello, hello, hello. Mv buatc dorn naaiv ih hnoi. Ninh mv cuotv aac. Yietc gauh buatc ninh cuotv daaih. Dongh naaiv ndau wuov donation nyei dorngx mienh muoz. Bieqc camera. Bieqc camera. Caux jienv gux daaih orqc. Longx haic lorqc, guaax dorn bueix jienv jorngx nor. Jorngx hlo deix bun meih orqc, daaih duqv nyanc gauh camv gaax yaac dorn aac. Duqv lorqc, duqv ziangx lorqc. Duqv ndau wuov knowledge ความรู้ wuov orqc. Cong-mengh lo haic. Dih hnoi ninh duqv knowledge buangv naaic mbuoqc gu'nyuoz doqc sou yaac haih. Longx haic, laengz zingh, laengz zingh. Dih hnoi daaih hopv cong-mengh wuov. Lauh deix mv buatc dorc aqv, loc เป็นห่วง dorc. Jangx zuqc yie mv lorz daaih dorc korv, yie dorc mv lorz yie mv baac เป็นห่วง nyei loc naaic, dorc mv buatc daaih. Hnoi norm tov maiv yie fiev njiec mi'aqv. Longx haic lorqc, longx naaiv. Longx hnyouv ih hnoi duqv buatc. Hello, cien muoz. Hello. Ih zanc ninh gaengh kungx. Mienh, camv hnoi gorngv gorngv muonz cuotv niaa. Hnangv nor, laengz zingh, laengz zingh. Cuotv caux. Baby girl nzorng jienv nzueic gorngv hingv bung daaih mangc daaih gorx. Hello. Meih nyei mbuox heuc nyungc? What's your name? What's your name? Goix? Muangx. Nzueic hlo mienh muoz, look. Ga'naaiv mangc oc, ninh zorng jienv mienh nzueic ga'naaiv noic faix nyei. O, mbuo hnangv nor zorng jienv guangc fun faix. Oh, you are so beautiful with the outfit. Very nice. Very nice. Thank you for coming. Lapv zuqc norm daaih naaic. Yaac ninh lapv lapv daaih zuqc mbuo ninh lapv lapv daaih naaic. Ninh yiem go deix lapv norm daaih naaic horpc mi'aqv. O, mienh muoz, naaiv zeiv dorngx nor, yuv camv gorx, maaih guoqv. Zuqc buov dien hnangv, zanc naaiv daaih oc nyei. Camv hoz nor, mienh muoz, mangc ga'naaiv. Buov hung naaiv. Yie mv baac taux naaiv zungv ziouc buov hung aqv. Yie ziouc buov daaih la'kuqv mingh. Gorngv fin naaiv aac, nduov wuov meih yiem haav lauh deic yaac maaih hnyouv cuotv hnyouv bun jienv zinh nyaanh daaih naaiv miuc, yie mbuo tov laengz zingh oc. Meih bun jienv nyaanh dorh jienv taux naaiv daaih bun jienv yie mbuo mangc. Se daaih bun fin naaiv mbuo buov hung yaac dauh dauh gorngv tengx goux duqv hmuangv doic, goux duqv mbuo 12 fingx daaih tengx haaix dauh buov hung yaac longx. Buang gitv mbuo dauh dauh cing gitv dauh baengh orn, maaih fing ziux maaih sokv nzie oc. Maaih tin-fingx deic sokv nzuonx ziux nzoih, gorngv dorn-jueiv fun-faqv dauh dauh yaac maaih cong-mengh lienh liz, doqc sou yaac duqv, kauv nzaangc yaac mengh. Gorngv guaax fun mv kangv doqc sou yaac bun ninh oix zuqc oix doqc sou. Gorngv fun-faqv haaix dauh yaac mv oix doqc sou yaac bun ninh mbuo oix doqc sou jienv mingh oc. Yie naaiv mingh hoqc saeng-zong nzipc zouv bun ninh mbuo oix jienv mingh oc. Aamx jienv mingh. Muangx lorngh dorc gorngv, hnyouv mbu'zieqc ndunh yaac duqv nyei nor, ndau deix hungh muonc wuov. Laengz zingh oc mienh muoz, haaix dauh taux daaih mv gaengh buov hung wuov deix naaiv daaih hnyouv hungh buov dangh yie mv baac daaih zungv liemh mv gaengh buov hung oc. Ndau deix taux daaih, daaih Ndau wuov mv nangc duqv kungx japc japc nyei dangc ih zanc norm ga'naaiv com com mbui naaiv oc. Mv baac dangh zuqc butv dangh hung mv bei naaiv. Zuqc butv yaac mv zeiz gorngv butv dangh hung lorqc, zuqc butv lorh daaih taux la'kuqv. Wuov daaih taux ndortv ndorm zuqc caaiv zuqc. Fuqv gorx aac, wuov mangc gaax daaih taux ndortv ndorm mbuo deix wuov zoux gong mienh fioux dangh ndau oc, dangh caaiv zuqc da'gaengh mangc ndau nqa'haav nqaang oc. Ndau hungh loz gengh maaih daaih taux ndortv ndau. Caaiv zuqc butv zaux uix. Laengz zingh buatc gauv, gauv mbatc ih hnoi daaih buatc hnyouv doic gauv linh wuov, buatc ninh daaih nyei. Liuz aqv, Tin-Hungh ninh oix hnangv nor orqc. Daaih laengz zingh oc mienh muoz aac. Longx haic nyei sic. Maaih camv nyei zoux nyei ih hnoi mienh muoz. Yie bun yie fatv duqv gaengh huaav oc. Deix buatc maaih hnaangx lo haaix nyanc. Ih hnoi aengx doix jienv janx Saturday. Maaih ndau dorc njaaux jienv mienh muoz buov hung. Cou haic. Wuotv nauv aqv, gorx aqv, janx heuc wuotv nauv, wuotv gau buoz-ndoqv nyei mungv nzengc. Hello, domh miangh aac. Dauh guaax sieqv nzueic gorx, ga'sie every time daaih zorng jienv gengh cute gorx. So cute, look at that. Hello, nyaam aac, baengh orn ndorm. Daaih se diex naaiv maaih ndie bun mbuo oc. Mbuo haaix dauh maaih beu maaih naanc wuov deix oix hopv ndie zuov jienv oc, mbuo duqv fih hnangv. Ih zanc naaiv ga'ndiev deix naaiv, naaiv ninh mbuo jienv ndie yiem ndau. Zoux eix luoqc aqv, hnangv naaiv zoux. Ih zanc naaiv ndie oc, mv gaengh taux, zoux eix luoqc. Haaix nyungc gorx, jiex mbuo gorngv tov zuqc. Yiem dauh gorx, yiem waac gorx, ninh daaih go, ninh gorngv, ninh gorngv joux waac, gorngv camv deix maah gorx, ninh joux zoux. Gorngv mbu'ziex duqv lorqc. Yie gorngv wuov oix tov laengz zingh wuov dangc wuonh nyaanh fin-youz camv. Ninh gorngv cuotv yiem YouTube, yie buatc liuz yie daaih, daaih tengx ninh lorz ndie hopv jienv liuz aengx daaih zaang ndie, liuz gengh tengx duqv yie nyei baengc zingh. Liuz ih zanc naaiv yie longx camv aqv. Yie haih mingh naaiv mingh wuov duqv nyei mba'nziu yaac mv mun hnangv loz wuov. Yie duqv duqv ziex hnyangx daaih mingh mv duqv haaix ndau, zungv mv haih gaeqv jou. Liuz yie nzueic hopv ga'naaiv ndie longx daaih yie zungv haih mingh saau duqv lomc naaiv i buo hnyangx lungh ndiev, biei hnyangx. Yie se da'yietv naaiv yie loz-hnoi naaic yie maaih wuov mba'nziu baengc 1999 wuov, yie zuqc paaix mba'nziu, gorngv borqv jaan biaa juqv diuh jiex daaih liuz, nqa'haav taux 2017 norm hnyangx, yie aengx benx stroke. Benx stroke mbaih mingh zungv mv haih yangh jauv, mv haih gorngv waac, zungv mv haih nyanc hnaangx. Zoux gau longx deix daaih liuz aengx mba'nziu jauv naaic nziaamv mingh mv tong aengx mun daaih. Doctor daaih gorngv mbuox yie ninh mbuo mv haih tengx yie zorc aqv. Liuz yie muangx haiz naaiv wuonh nyaanh fin-youz gorngv waac cuotv YouTube gorngv ninh mbuo maaih lungh zaangc gorngv ndie haih tengx zorc duqv. Yie laengz zingh camv. Ei daaih lorz ndie hopv jienv liuz aengx daaih zaang sin liuz ih zanc yie longx camv aqv. Se gorngv tov laengz zingh da'yietv bun naaic wuonh nyaanh fin-youz. Nyeic daaih se laengz zingh taux kuv fing mbuo, Tin-Hungh mbuo yietc zungv gorngv wuov ninh mbuo zorc duqv yie. Ih hnoi yie ziouc haih longx daaih, niouv duqv cie daaih duqv taux naaiv, gorngv miuc-dorngh daaih buov hung, yie laengz zingh camv jiex. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv lorqc. Ndau wuov ih zanc gorngv waac naaiv, yaac waac orqc, meih fingx hnyouv, fingx Bienh yiem Redding oc. Dongh dingh wuov nyei Tin-Hungh fingx oc. Mienh wuov amv nzueic naaiv, mienh wuov. Yie aengx tim joux gorngv. Jang naaiv 8 โมง naaiv nyei ziangh hoc, 8 โมง 30, mbuo dorh naaiv ndau wuov Koiv-Hungh ninh nyei tin-yaah nor orqc, wuov betv koiv luaac hungh nyei deic yaah, ih zanc ninh mbuo faaux daaih ndau. Daaih liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo gorngv bun mbuo yietc zungv fun-faqv naamh nyouz. Nzunc hnoi naaiv se ninh mbuo, mbuo nyei ih ndorm mbuo yaac mv gaengh haiz jiex yiem naaiv mingh, mbuo fun-faqv naamh nyouz. Haiz ninh gorngv taux bun mbuo naaiv feix ndau ninh mbuo, mbuo nyei ga'baux yiem naaiv mingh aqv. Mbuo yiem naaiv sienx hnyouv Tin-Hungh mv deix mbuo nyei ih ndorm. Mbuo ga'baux benx wuom nor oc. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor nor yie mv baac mv haih gorngv bun mbuo, mbuo ganh dorh mingh benx wuom butv. Mbuo ga'baux benx wuom benx mbiauz. Ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh gorngv maiv jienv nyei, bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Ih ndorm nyei jauv mbuo tengx jaa-fin. Jaa-fin yaac longx hnyouv camv gau oc. Ih ndorm naaiv yie mbuo buatc ninh mbuo jauv, mbuo daaih nyei jauv, mbuo jaa-fin zuangx, mbuo jaa-fin ih ndorm duqv zipv ninh mbuo yaac ndoqv nqorngv bun mbuo laengz zingh mbuo fun-faqv naamh nyouz mbuo gong-daqv nongx gau nor oc. Ninh gorngv hnangv nor. Yie se aengx douc daaih bun jienv mbuo. Ih ndorm naaiv ninh se daaih gorngv deix jienv naaiv. Jangx naaiv mbuo faaux taux ndau naaiv benx gorngv ih daaih dimv mbuo nyei biangh biouv oc. Dimv mbuo biangh biouv. A'hnoi mbuo don biangh don biouv ninh mbuo duqv buatc mbuo liuz ih ndorm ninh mbuo faaux daaih. Aav dangh mbuo dongh mbuo don biangh wuov deix oc, mv zeiz dongh mv deix don biangh wuov deix mbuo mv dungx zorqv maengh mbuo yietc dauh. Aav mbuo zorqv norm la'bieiv nor ninh gorngv naaiv maengx wuov oc, mbuo nyei ga'baux yiem naaic. Yie gorngv deix jienv naaiv. Se ninh gorngv maaih meiv hnangv hnangv nor, ninh mbuo duqv gorngv daaih benx nyungc cin-maanc longx nyei jauv lorqc. Ninh gorngv hnangv nor. Mbuo ih ndorm mbuo daaih orn mouh ceix zouv nyei jauv, ninh mbuo yietc zungv ih ndorm mbuo yaac mv gaengh haiz jiex Tin-Hungh gorngv nyei jauv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz yietc zungv mbuo nyei ga'baux naaic ih ndorm ndorn nzengc oc. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo nyei ga'baux naaic benx wuom aqv nor. Ninh gorngv hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo nyei yiem naaiv mingh mbuo duqv fuqv longx jiex orqc. Mbuo maaih deix mbuo cuotv seix daaih, mbuo mv duqv dorh ga'baux, mbuo zinh nyaanh naaic mbuo mingh zoux buoz-zornc daaih mbuo yaac siou mv jienv. Yie mbuo zanc Tin-Hungh gorngv mbuo maaih deix naaic mbuo cuotv seix daaih mbuo mv dorh jienv mbuo nyei ga'baux daaih naaic oc. Hnangv nor mbuo zornc duqv nyaanh mv baac mbuo yiem mv jienv naaic mbuo zuqc mbuo maiv ga'baux dapv. Zornc duqv daaih ndu jienv mv japv maiv yiem mv jienv. Ih ndorm Tin-Hungh tim ga'baux bun mbuo oc. Hnangv nor yie mbuo se duqv buatc hnangv naaiv. Yie mbuo aengx tengx mbuo zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mbuo daaih naaiv ih hnoi mbuo yietc zungv yaac mv dungx huaang. Hnangv nor mienh gorngv mbuo gorngv Mienh hungh nyei hnoi, ninh mv zeiz maaih hnoi-hnoi bun mbuo daaih naaiv zoux bun mbuo. Mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz, mbuo zipv mbuo ong-taaix nyei gong-daqv siouc nyuonh nyei jauv, mbuo yaac mv dungx huaang. Maaih maanc domh nzoih yietc zungv ih hnoi houc hungh nyei hnoi, ih hnoi hungh diex nyei hnoi, bun mbuo yietc dauh yietc zungv mbuo bieqc hnyouv. Liuz mbuo mv dungx huaang, liuz mbuo maanc ih hnoi aengx gorngv taux ndie nyei jauv. Ndie nyei jauv naaiv yie mbuo maaih i nyungc ndie, maaih buo nyungc ndie naaiv, buo hoqc ndie mv baac naaiv maaih yietc nyungc ndie naaiv, yietc tongv ndie naaiv maaih naaiv 36 nyungc ndie oc. Yie mbuox mbuo, maaih tongv aqv, maaih zoux ndau 66 nyungc ndie. Naaiv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Liuz deix dangh aqv, mbuo zorqv, yie mbuo zorqv mbuo dongh wuov mbuo maaih baengc nyei, mbuo zorc wuov nyutc zeiv nyei nor, Tin-Hungh gorngv mbuo benx wuov cancer nyei, liuz benx stroke nyei baengc wuov, hnangv mbuo ganh yiem norm dorngx. Hnangv nor mbuo ganh jatc gan daaih yiem oc, daaih yiem daaih jatc mienh mingh bun mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei mbuo sung buoz haaix dauh maaih haaix deix yiem bung, maaih nziaamv-gaam nziaamv-hlang mbuo yie ganh yiem bung oc. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Ih ndorm deix dangh yie daaih buang waac mbuo oc, mbuo mv dungx huaang. Mbuo oix longc Tin-Hungh buang waac mbuo mv dungx gaengh huaang oc. Mbuo mienh muoz doic yietc zungv ih hnoi mbuo hungh diex nyei hnoi hnangv nor oc. Oix mbuo mv longc hnyouv fai mv baac tov mbuo zuqc guangc nqoi lomh nzoih zuqc, lomh nzoih zuqc houc jienv mbuo nyei jauv naaiv mbuo nyei hnoi gorngv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo yietc zungv, mbuo nyei yietc zungv nyei maengc dauh, mv zeiz haaix dauh nyei maengc dauh, naaiv mbuo yietc zungv maengc dauh, yietc zungv nyei nduov qaqv, yietc zungv nyei fingx-sokv, yietc zungv nyei zeix, yietc zungv nyei zinh nyaanh. Liuz maaih deix dorh nyaanh daaih taux bun ndongc naaiv ndongc haaix deix oc. Maaih deix wuov mv jangx zuqc laengz zingh orqc. Maaih deix mv jangx taux gorngv laengz zingh mbuo bungx ndortv mbuo nyei zingh en, mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Wuov zuqc lomh nzoih baeng hnyouv ndaauv nyei laengz zingh camv oc. Oc, ndau wuov m'jangc dauh wuov fin-muoc wuov oc, meih daaih naaiv pietv faatv wuov meih faaux naaiv oc. Ih zanc ndau wuov mbuo nyaanh caux jiex ninh kungx aqv. Liuz meih faaux oc. Gueic jienv huin jienv ninh, gueic jienv huin jienv ninh, gueic jienv huin jienv ninh, gueic jienv ninh, buoz piqv jienv ninh. Ih hnoi yie mbuo se yietc zungv gorngv wuov se yietc dauh mengh hungh yiem naaiv. Gorngv wuov mbuo Tin-Hungh, mbuo gorngv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc, buv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, cuotv mengh cuotv jien cuotv zeqv, cuotv mengh cuotv hoc. Liuz ih hnoi yie mbuo jiu baav m'dauh dimh nziex bun ninh douc waac bun mbuo yietc zungv 12 fingx mienh, bun ninh, bun mbuo yietc zungv fiou fim gong-daqv siouc nyuonh dongh tin taux loh. Ih hnoi ninh zorng jienv sic jien, meih yienv ndapv orn gitv orn, ndapv orn gitv sic, gitv zaaiv gitv jiex mbuo 12 fingx mienh, bun ninh douc waac yaac zien, douc waac yaac mengh, douc daaih hnangv yie mbuo nor, douc duqv kuv nyinh kuv nyouz bun mbuo 12 fingx, bun mbuo buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Hoz hnoi mbuo cuotv jien cuotv zeqv cuotv mengh cuotv hoc. Ih hnoi kaux mangc Tin-Hungh oc, nzuonx daaih yiem naaiv naaic mbuo zuangx zienh zuangx singx, bietv yaac za'gengh gorngv wuov 12, gorngv wuov 12 fingx nyei fun-faqv naamh nyouz. Ih hnoi zunh nyinh box nyinh, zunh nyinh box nyouz, zunh daaih haaix zei mengh mengh beqc beqc mengh mengh baqc baqc. Hoz hnoi zunh daaih bun haaix zei gorngv 12 fingx mienh goux maaih lungh ndiev ziouc dingh. Hoz hnoi haaix zei wuon daaih gorngv wuov gorngv duqv wuon longx, baengc daaih gorngv duqv baengc nzengc. Ih hnoi Tin-Hungh bietv njiec, gorngv wuov Tin-Hungh kuv bing nyutc daaix lengh hungh, baac mau singx zouv luangh hungh, ceng genv hungh, tin zou hungh, feix koiv luangh hungh, zienh koiv hungh, cietv zieqv lingh fin dorngh hungh, nzuonx daaih yiem naaiv miuc-dorngh daauh zaangc. Ih hnoi bietv njiec nzuonx daaih gorngv wuov tin zaangc haaix zei fatv, deic zaangc fatv. Ih hnoi bietv njiec bun dauh fu'nyuoz nziaaux bun ninh zunh waac haaix zei yaac mengh zunh doz oc. Ih hnoi jiu baav oc, nzuonx daaih Tin-Hungh. Ih hnoi nzuonx daaih Tin-Hungh nzuonx daaih bietv njiec haaix zei gorngv lungh guon ziqc fatv, nzuonx daaih tin zaangc fatv, nzuonx daaih deic zaangc fatv. Ih hnoi bietv fatv nzuonx daaih oc, jiu baav benx yietc buonv zinh dauh zaangc aqv. Ih hnoi haaix zei maaih fuqv maaih loqc, haaix zei tim fuqv, tim nzuonx japc zaangv siouc nyuonh bun ninh gouv zunh waac zunh nyinh zunh hnyouv yietv yiemc zunh japc zaangv haaix zei siouc nyuonh dongh tin taux loh. Juov ndongh maanc doic haaix zei gorngv tim fuqv tim loqc, tim nzoih nzuonx daaih japc zaangv oc, nzuonx daaih ih hnoi Tin-Hungh nzuonx daaih haaix zei gorngv bun nzoih mv deix tin fing deic sokv. Nzuonx daaih haaix zei luh haaix zei gorngv wuov gu'nguaaic Tin-Hungh nyei tin-dorngh daaih miuc zingh zorqv oc, nzuonx daaih jiu baav oc, nzuonx daaih junh mbenc yietv buonv zinh dauh zaangc oc. Hoz hnoi bun ninh haaix zei zunh nyinh box nyouz yaac mengh oc, nzuonx daaih haaix zei jiu baav nzuonx daaih bun ninh hoz hnoi njoux naamh njaaux wangc njoux nyouz yaac orn jangx jangx jiu baav yiem jaux nzuonx daaih haaix zei goux naamh goux nyouz, goux nzoih 12 fingx dauh dauh haaix zei yaac orn zoux 12 dauh yaac haaix zei yaac lingh. Gorngv mienh yaac muangx, gorngv janx yaac mbuoqc, gorngv duqv nyienh aengx gorngv duqv gueiv lingh, gorngv duqv nyienh muangx, gorngv duqv janx ei oc. Nzuonx daaih jiu baav oc, nzuonx daaih haaix zei sengx jaax ceng ndongh sorh buv borqv nzoih japc zaangv siouc nyuonh nduoh ndongh fuqv gueix oc. Bun Maaih dorh mv geh baengh dauh, mv geh baengh lauh, nzuonx daaih domh nzoih borqv nzoih siouc nyuonh dongh tin taux loh. Domh houc guang gorngv zuangx jiex, zuangx jiex nyaah ceqv liepc jiex haauh guang, gorngv waac ziangh nyinh gorngv nyouz ziangh sorng longx yietc cing baeqv gitv longx aqv. Dorc juv baaix hnangv oc. Mbuo yietc zungv mbuo dorh mbuo nyei zinh nyaanh daaih ndau heuc nyaanh wuonh wuov, mbuo daaih ndau gueic jienv daaih laengz dangh oc. Dorc nyei mbuox heuc haaix nyungc? Daaih ndau mbuo sai jaa wuov, mbuo daaih naaiv gueic jienv daaih laengz dangh mbuo nyei zinh nyaanh, laengz dangh mbuo nyei fuqv loqc, laengz dangh wuov nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv oc. Yiem baamh gen yie heuc Kaeqv Daqv. Heuc Kaeqv Daqv nor, haaix fingx mienh? Ninh gorngv, mbuo liangx jienv kaux oc, liangx jienv taux daaih liuz, mbuo ninh gux yietc dauh jiex liuz yietc dauh taux, mbuo, mbuo ninh mbuo gux benx naaiv yietc mingh oc. Lungh zaangc nyei maa mbuo heuc heuc yie daaih oc. Daaih yie mv gaengh daaih jiex. O, nyungc maa yiem lungh zaangc heuc haaix nyungc? Nyei maa Cietv Ziev wuov. Cietv Ziev wuov oc. O, Cietv Ziev oc. O, Cietv Ziev nyei sieqv oc. O, Siemc Liuz. O, ok, laengz zingh longc hnyouv duqv buangh oc. Yie ndau wuov yie naaic nduov Cietv Ziev nyei sieqv nyei die ndau bieqc Tin-Hungh wuov. Nyei die daaih. Yie ih zanc naaiv yie gaengh daaih oc, yie jiex ndiev maaih setv daaih. Liuz yie nyei maa mbuo wuov Cietv Ziev nyei sieqv, yie nitv nquaah nyei maa mbuo yie heuc Liuz Wuonh oc. Yie hnangv nor gorngv bun mbuo yietc zuangx nyei mienh hiuv, yie daaih maiv haih gorngv haaix nyungc. Zuangx singx buangh baac zengc, zingh bun baac, bun gorqv mienh nyei loz-baan, jiem nyangh zoih baeqc bun baac gorqv mienh loz-baan loz-gaaix, kuv mbuo laangh mbuo luoqc bun baac laangh zungv laangh, laangh saengv laangh daav, jiem nyangh zoih baeqc bun baac loz-baan loz-gaaix, tong mienh liangx ndiev bun baac gorqv mienh buonv-sin wuov. Yangh jaax zenx zaangh gorngv bun baac wuov, jiu baav gorqv mienh nyeic fingx njiec bun, jiem jaax zipv zoih gorqv mienh nyei loz-baan loz-gaaix wuov. Ndov m'nqorngv zipv oc, laengz. Yietc diuh zenx zaangh banh kuv meix zorc zorc jauv ziouc yietc zongc yietc duqv jienv duqv benx maa jienv duqv. Duqv zorqv dorngc wuov mienh muoz. Maaih nyaanh jienv daaih bun jienv zinh fuqv bun jienv, bun yie mbuo gorngv zornc daaih nyanc mv hingh hopv mv sienx oc. Yietc diuh zenx zaangh jangx ganh mienh jauv ziouc. Niev deix nyei naaic. Cien yangh geh zaav zenx zaangh banh jiu jiuv ziouc yaac dongc yuoqc duqv zinh zoh baeqc maaz nzuonx, zinh zoh norqc maaz nzuonx mbeih wei, jiu baav zinh nyeic fingx nyei bun dongh, zinh lienh yiem zinh lienh. Cien yangh geh zaav zenx zaangh gong jauv ziouc, zinh zoh baeqc maaz nzuonx, zenx zaangh jiu baav, zinh jiem maanc janx zinh zoh maanc huv, jiu baav jiex zuov zinh lienh daaih daaih zungv nyanc dorngc oc. Cien yangh geh zaav zenx zaangh gong jauv ziouc yaac dongc yuoqc duqv Dauh baengh orn bun baav naamh youh ziepc nyeic fingx, dauh dauh bun mbuo cing gitv, dauh dauh baengh orn zipv yinh zipv hnyouv, zipv fing zipv sokv zipv kuv zipv loz. Mbuo baaix nyaanh wuonh oc, baaix fuqv baaix loc oc, ih ndorm naaiv. Daaih jiex tengx mienh zipv lo haaix, daaih tengx wuov ong-taaix jaa-fin lo haaix maaiz zuiz, duqv yangh mienh maaiz zuiz. Hnoi yietc zungv mienh muoz-doic, dauh dauh gorngv wuov, daaih yiem go yiem fatv, domh nzoih daaih taux naaiv dongh fim dongh eix nyei, domh nzoih daaih taux naaiv daaih tengx mbuo ong-taaix mbuo maaiz zuiz, mbuo yangh mienh yaac maaiz mbuo yangh mienh nyei. Zoux buov jauv zoux liuz mbuo domh nzoih duqv cing gitv baengh orn aqv oc. Yaac haih gorngv nyungc camv hitv deix, haih gorngv mangc aengx gorngv deix hitv naaiv. Wuov haih gorngv nyungc camv gorngv deix mbuo naaiv. Mbuo yaac zuqc daaih hopv ndie, ih hnoi hopv ndie gih, ih hnoi mbuo zuqc mv bun dorh nzuonx nyei naaiv hopv hnangv. Tin-Hungh gorngv mv bun dorh nzuonx nyei naaiv hopv hnangv. Mbuo baac mv duqv nyei naaiv, mbuo deix naaic zorc duqv longx nzengc lorqc, mv benx hmuangx. Benx daaih nyanc ga'naaiv maiv njiec benx orqc, tov nzuonx zoux nzunc longh nzuonx nziaamv hnangv deix. Maiv gouv aac, mbuo nyei ga'naaiv nongh daaih zorqv oc, yiem jioux. Haiz fai? Ndau wuov nongh mbuo nyei ga'naaiv daaih zorqv nyei kuangx kuatx nyei naaiv oc. Deix nongh mbuo nyei ga'naaiv daaih zorqv oc. Meih tengx dorngx gux nyei nor, ba'hnyangx wuov mbuo zoux deix zipv yie mbenc ziangx gorngv daaih naaic, gorngv ninh aengx mbuox muangx duqv daaih naaic yie. Ceng, wuov ceng nyei. Wuov ninh nyei yiem bung, yiem bung. Zorqv meih nyei loh aqv. Wuov meih nyei. Mienh, mienh, mienh. Wuonh jiem, wuonh jiem, zorqv ndau wuov nyangh wuonh. Mingh taux mv baac oc. Mingh taux. Bun ninh ba'gaax ga'mbui. Maiv gouv aac, mbuo nyei ga'naaiv nongh daaih zorqv oc, yiem jioux. Haiz fai? Ndau wuov nongh mbuo nyei ga'naaiv daaih zorqv nyei kuangx kuatx nyei naaiv oc. Muangx se li. Tengx fin. Muangx se li. Tengx fin. Muangx se li. Cengx nduqc norm hnangv, maaih camv dauh cengx nyei. Ni maah, maa gorngv buatc domh miangh nor, zuqc ziux jienv domh miangh bun maa mangc oc. Domh miangh caux dorc feix. Mv nzunc ninh daaih, dieh nzunc maa zuqc daaih. Maa gorngv maaih mienh gox mienh nor, domh miangh zungv gauh gox maa zungv taux naaiv daaih. Oc, saeng lauh nyei family naaiv maah. Maaih mienh gox lorqc, mienh gox maaih mienh lunx nyei maah. Aeqv, dieh nzunc naaiv daaih lorqc, zungv maaih gauh gox maa nyei. Muangx siouc zeux nyei. Muangx siouc zeux nyei. Muangx se li naaiv, muangx sai jaux nyei. Muangx sai jaux nyei. Zipv laengz mbuo nyei oc. Mv dauh sipv m'guv mienv oc. M'guv mienv naaiv, orn zouv nor, zuqc maaiz mv zorc mienv. Zanc guv oc, mbuo zanc zinh zanc nyaanh, tim zinh tim nyaanh, yiem yaac duqv, yangh yaac duqv. Nor, zorc mienv nor mbuo lorz mienh sipv zorc mienv nor duqv lorz nyei. Zuqc puix juang horpc. Zuqc puix juang horpc nor mbuo longc ninh mbuo sipv. Faanh orn zouv zoux ndongh baeng nor mbuo daaih zuqc maaiz mv zorc mienv aqv. Ziouc fuqv ziouc luoqc ziouc laangh nor mbuo zuqc maaiz mv zorc mienv. M'guv mienv naaiv oc. Hnangv nor mbenc nor mienh muoz, m'guv mienv naaiv. M'guv mienv oc naaiv, maaih jauv, jai jaux, sic jien, hungh louh, wuom-yienv, yinh zaangv. Tengx daaih sai paanh. Mbuo nyei ga'naaiv naaiv, mbuo nyei yangh wuonh yangh mbaeqv daaih zorqv hungh. Zeiv camv haic oc. Tengx ong-taaix jaa-fin mbuo maaiz zuiz caux jienv wuov. Haaix dauh daaih zorqv meih nyei wuov nyaanh mbuo loz. Haaix dauh daaih zorqv meih nyei wuov nyaanh mbuo loz. Yiem dauh daaih loz daaih zorqv meih nyei nyaanh mbuo loz. Ziouv naaiv zanc, ziouv naaiv zanc. Daaih benx meih nyei, daaih zorqv meih nyei oc. Ninh mbuo tengx gaengh, gaengh longx. Tengx nyei naaiv, bun meih gaengh zeiv. Feix zingh oc, feix zingh nyei nyaanh wuonh oc, feix zingh nyei nyaanh wuonh. Zuangx dingc haic se ong-gox wuov, ong-gox mauh haic se yietc horpc yietc wuic haic se siou daaih, daaih nqoi kou eix sim domh dimv se nzuonx se buoqc mbaih siou laengh siou norqc tu, siou laengh norqc se jaa dorngh daauh dangx. Huaang mingh mbaengx kou haic se Gorx mbuo nyanc ga'soiv. Mbuo ndau meih mbuo qiemx zuqc longc. Ninh maaih ndau wuov, naaiv liepc ninh maaih ndau wuov meih mbuo mbaeqv maaz ndau wuov mbatc pei yaac maaih. Nyungc caux zeiv fai nyungc ga'naaiv m'sieqv ninh gorngv. Maaih ndau wuov mbatc pei oc, meih mbuo dauh oix longc oix mingh ndau maiv ninh gaengh ndaauv wuov ninh, ninh baav jienv ndau nyei. Hec jiex mienh muoz-doic gorngv nyei wuov, haaix dauh mv gaengh maaih deix mingh zorqv dorh daaih nzuonx mingh se duqv dorh daaih longc oc. Ninh yiem maengx zuov jienv maengx mbuo nyei cong-mengh bouh, mbuo daaih hopv ndie duqv oc. Mbuo daaih taux daaih mbuo zuqc ndiangx jienv taux daaih baaix dangh baaix buo baaix. Liuz mbuo ganh maaih i dauh buo dauh daaih ndau naaiv bun wuov kungx duqv wuom la'haaix, bun wuov ndie la'haaix, ninh mbuo hopv orngc mbuo gaax jatv duqv haaix dauh daaih naaic bun ndie oc. Aa dorc gorngv hnyouv jangx wuov. Aa dorc nyei sai jiem nyaam bun duqv ziepc zeiv hung bieqc naaiv miuc, laengz zingh dauh nyaam camv oc, laengz zingh camv oc. Maaiz jienv hung daaih bieqc naaiv. Tov ndau wuov Tin-Hungh sai fuqv sai loc bun daaih nqaang yietc zungv mienh muoz. Naaiv mienh muoz mbuo daaih goux hnyouv sie lorz ga'naaiv nyanc oc mienh muoz aac. Maaih nyanc duqv huaang oc, maaih naaiv hitv naaiv maaih ndau wuov gu'diux camv deix nyei. Hitv naaiv nyanc gu'diux daaih. Donation. You want one? Three. There was a doctor. Bouh. Haaix dauh gauh longc bouh oc, la'kuqv mingh niaa. Yie buatc dauh gorx daaih. Yie buatc ninh daaih naaiv hnoi. Yie buatc dauh gorx daaih nyei naaiv. O, mienh muoz aac, naaiv wuov jiex Portland mienh mi'aqv oc. Mienh muoz wuov nyei nyei hnoi bun nyei gong-daqv yie mbuo naaiv bieqc naaiv Tin-Hungh miuc wuov nyaanh naaiv, dongh naaiv oc. Wuov meih mv bun gorngv meih nyei mbuox nor, yie mbuo mv gorngv aqv. Laengz zingh camv-camv oc. Liuz naaiv wuov nyei naaiv cing nziex mbuo nyei wuov, wangc cing mbuo, ninh mbuo nyei horpc jaa gorngv bun daaih wuov naaiv miuc, Tin-Hungh miuc zoux gong-daqv nor oc. Laengz zingh camv oc. Ndau wuov naaic yie heuc ndau wuov tov ndau fin-nauz mbuo tengx yie lorz. Yie naaic yie nduqc dauh sieqv dorn hnangv, liuz nyei jangc dorn ndortv mingh lauh aqv. Liuz aengx zoux da'nyeic nzunc jauv yaac mv haih lorz mv buatc ndau wuov, mbuo yaac mv haih lorz mv duqv mienh. Liuz aqv, ndau wuov daaih mangc ninh mbuo caux siouv nziouv weih mangc ninh mbuo zoux domh mienh daaih wuov tengx yie oc. Gorngv maaih ninh mbuo buoqv ndau wuov youz doic, ndau wuov fin-youz mbuo, fin-nauz mbuo, fin-weih mbuo, buoqv ziex dauh mv maaih ninh mbuo tengx, yie gorqv mv noic duqv nyei jauv-louc sung fu'jueiv. Yie maaih camv dauh nyei, nyei nqox hlo nyei, ndau wuov auv-hlo nyei buonc maaih buo dauh dorn, maaih i dauh sieqv. Liuz nyei ganh nyei buonc naaiv maaih buo dauh dorn oc. Liuz fu'jueiv maaih camv dauh nyei lorqc, mv baac ninh mbuo yaac mv haih ndau wuov aengx gauh mv hiuv yie. Nor yie yaac gox aqv, ndau wuov mv haih zoux haaix nyungc lorqc, daaih zoux haaix nyungc yaac zuqc mangc ndau wuov mienh muoz tengx hnangv, ganh naaic mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc. Ndau wuov maaih mienh muoz tengx yie cingx daaih haih zoux duqv ziangx nyei jauv-louc. Yie gorqv laengz zingh camv. Zoux naaic yietc camv dauh nyei auv-hlo nyei buonc yaac daaih aengx juangc jienv zoux. Liuz aengx caux i biei biaa dauh jaa-fin oc. Ndau wuov yie mbuo naaic daaih maaih nyaam, mbuo maaih wuov dorn nyei lorqc. Ndau wuov ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo gauh mv hiuv yie nor, yie gorqv daaih mv hiuv gorngv mv bangc mienh muoz tengx yie liuz, yie gorqv daaih zoux nyei jauv mv noic duqv sung. Yie daaih duqv laengz zingh heuc mbuo yietc zuangx gorx-youz se ndau wuov haaix dauh yiem naaiv mingh, haaix dauh buatc liuz, ndau wuov mbuo ndortv naanc hnangv yie nor, naaic mbuo ndau wuov qiemx zuqc longc mienh tengx naaic, mbuo daaih lorz mbuo naaiv miuc nyei mienh oc. Yie mbuo haiz, yie haiz duqv a'hneiv camv haic lorqc, ndau wuov duqv bangc ninh mbuo, ndau wuov mbuox taux maaih deix yie daaih mv mbuox duqv taux liuz, mv baac ninh mbuo gorqv ndau wuov duqv haiz liuz, ninh mbuo gorqv guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv njormh jaax, guangc jienv zinh nyaanh daaih tengx yie, yie daaih duqv laengz zingh ninh mbuo camv haic lorqc. Se gengh laengz gauh zingh ninh mbuo mv fungc aqv. Liuz mbuo yaac gox aqv, ndau wuov duqv longc liuz ninh mbuo qaqv hnangv, yaac daaih hnangv jangx mv haih maaih ziangh hoc haih dapc duqv jiex, dapc duqv jiex ninh mbuo zingh en bei daaih oix zuqc tov mienh muoz tengx guangc gong tengx yie hnangv. Naaiv mv haih gorngv deix daaih mv zien jaa nyei mbuo zuangx mienh ndau wuov duqv haiz liuz mbuo mv dungx jatv yie oc. Yie yaac gox yaac mv gorngv jiex naaiv norm gorngv waac ndongh naaiv yie haiz gamh nziex ga'daic. Mbuox zaux yie mbuo ziouc mienh muoz doic camv dauh nyei. Gorngv gaengh duqv baby niaa. Hello, baby aac. Zoux gong la'haiz ninh gorngv ih hnoi ninh haiz maiv hov liuz wuom guai nyei oc, doqc sou guai nyei oc. Get a good grade. Tengx duqv ninh nor, se tengx ninh gorngv deix bun mienh muoz duqv hiuv oc. Da'hnangv ninh gorngv nor ninh yaac nduov mv nangc gorngv waac nyei mienh nor, ninh baaux daaih ninh ziouc gorngv duqv kuv waac daaih bun yietc zungv mienh muoz. Tengx ninh doqc duqv dien, laengz zingh yietc zungv mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx nyei waac oc. Wuov, meih fun daic wuov. Ih hnoi ndau wuov yie aengx gorngv deix ndau wuov yie mbuo yaac mv daan gorngv bun hungh mienh ganh tengx yie mbuo oc. Ndau wuov mv zeiz buov hungh, mv baac ninh mbuo ndau mbuo gorx-youz daaih camv nyei daaih tengx lorqc. Haaix dauh yaac ndau wuov daaih tengx yie, yie gorqv a'hneiv haic, yie longc duqv maaih longc dorn jienv yietc dauh dauh tengx lingc mbuo oc. Ndau wuov zinh nyaanh yietc dauh jienv tengx yie, daaih lo haaix mbuo yietc dorh jienv bun yie ndau wuov. Hello, hello, hello. Jaa horpc hnangv. Gorngv waac ndongh. Jiex zuiz maaih deix heuc. Hello, hello. Jiex mienh tin-laangh lingh singx lingh miuc mbuo caux jienv gorngv wuov, Tin-Hungh gorngv dangh mbuo yietc beiv lorh gunv njiec diev dingh, naamh nyouz diev dingh, Tin-Hungh kuv oc, lomh nzoih. Da'nyeic ninh mbuo dorh zeiv mingh buov, yietc nzunc zorqv dien, nzunc zorqv dien hnangv, buov camv daaih za'heix hiaangx haic nor. Gong-zuv wuov maaih zuqc baaix gong-zuv ndaangc. Ih zanc nor ziangh hoc mienh muoz-doic mbuo daaih zorqv nduov wuov, hopv gong-zuv wuom oc, hopv cong-mengh wuom liuz aqv, caux zorqv nduov wuov fuqv longc maiv hnangv. Aav deix dangh nduov wuov fin-gorx cingx daaih bun Tin-Hungh nyei ndie oc. Naaiv mienh muoz-doic mbuo camv nyei oc. Taux ndaauv nyei dorng ndiev mingh oc. Ih hmuangv gorngv ninh baac laengz zingh haic nduov wuov, miuc nyei mienh duqv nyei hnoi nduov wuov nauz tengx nduov wuov miangh hlo wuov, porx yuoqc hoh wuov, mienh muoz-doic naaiv miuc aengx mingh tengx jienv ninh mbuo zoux sung jauv-louc nyanc, ninh mbuo mv baac longx hnyouv haic, haiz laengz zingh haic nor. Ninh heuc yie tengx gorngv ziex joux mbuox mienh muoz laengz zingh nor oc. Ninh mbuo ih hmuangv lorz saeng-gueix wuov caux faam fei wuov oc. Siou hoz, maaih maanc deix ciouv hnangv, qaqv ciouv naaiv mbung haic wuov dorc aqv, gorx mbuo yietc zungv. Waac dangh ziqv zuqc meih nyei nqa'haav yuqc saah? Yuqc. Za'lorqc wuov lui-houx yuqc, nqa'haav ga'naaiv yuqc aqv. Cong-mengh wuom, cong-mengh ndie, mv gaengh taux nyungc ndie lorqc. Cong-mengh ndie, zanc naaiv cong-mengh, cong-mengh. Nqorngv longx nyei, cong-mengh nqorngv longx, gaengh longx benx. Yie zuqc horpc zuqc heuc gaav nyaam mv baac lorqc. Gaav linh naaiv a'nziaauc doic wuov naaiv ninh sieqv dorn oc. Naaiv dauh dauh nzunc, dauh nzunc oc. Longx hnyouv, longx hnyouv, ยินดีต้อนรับ nor. Naaiv, domh mienh nyei dorn-faix sau sieqv-faix oc. Mienh muoz aac, domh mienh maaih i dauh dorn i dauh sieqv, wuov deix i dauh dorn mv yiem, ninh mbuo mingh ganh norm state mi'aqv. Laengz zingh camv oc, duqv buatc domh mienh dorh jienv buangh. Ba'soiv torngx, mienh muoz aac, maaih soiv torngx ga'ndiev. Dauh muoc ndamv torngx bun. Dauh mbuo yiem Seattle daaih, yiem Seattle wuov fai? Haaix buatc haaix dauh? Naaiv, dongh deix i dauh. Daaih naaiv yie caux mbuo gorngv dauh waac gaax. Nor, zuov dauh mbuo, mv zeiz, haaix, Seattle dongh dauh. Dauh norm mungv, maaih dauh ni? Haaix, maaih dauh jaax mi'aqv. Dongh dauh. Lauh mv buatc, zuov lauh mv buatc yie nor guai. Ninh naaiv janx-gorx janx-dorc ninh mbuo mv baac gengh, wuov, sienx Tin-Hungh nyei ninh mbuo da'naaiv buov hung lo haaix, hopv ndie lo haaix oc. Ninh doqc dauh janx-dorc ninh hopv ndie longx ninh a'hneiv gorx, maaih camv dauh nyei mv buatc daaih ih hnoi aqv. Mbuo haaix dauh sieqv dorn nyei la'kaux oc. Naaiv maaih norm la'kaux ndortv naaiv gorngv meih mbuo nyei diex laaih longc daaih naaiv zorqv oc. Yie naaiv mingh mbuox mienh muoz-doic hnangv yietc zungv, hnangv meih mbuo deix dangh, hnangv meih mbuo, mbuo duqv benx maaih sou-doqv, benx maaih mv deix baengc wuov deix. Benx wuov ndau wuov mbuo maaih cancer wuov deix, yietc juangc aqv, mbuo caux jienv naaiv deix wuov janx-youz mbuo deix naaiv yiem jienv. Haaix dauh dangh mbuo, mbuo haaix dauh maaih baengc aqv wuov deix mbuo zorqv ziangx oc, yie zorqv ziangx meih mbuo. Hnangv mbuo ganh yiem norm dorngx, haaix dauh daaih yie mbuo dimv ndie deix daaih dorh mingh bun mbuo m'nqopv hopv oc. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Aav zanc mv deix naaiv zorc mbuo mv bung naaiv zorc mbuo nyei nziaamv-gaam. Naaiv zorc mbuo dongh wuov zingh mborqc mun. Mv deix mv baac naaiv maaih camv nyungc nyei, 36 nyungc ndie oc. Naaiv bun mbuo. Naaiv se daaih gorngv jienv mbuo hopv naaiv, mbuo heuc jienv Tin-Hungh oc, mbuo hnangv naaiv. Naaiv mbuo maaih nyungc baengc nziaamv-gaam ni, nziaamv-hmei ni, nziaamv-hlang ni, mbuo zuqc gorngv jienv. Mbuo ziouc zaux mun ni nor hnangv nor. Dangh wuov deix yie cekv daaih bun mbuo caux deix janx-youz mbuo yie yietc gomc wuov deix mbuo nyei nyutc zeiv baengc, caux mbuo mba'nziu baengc, hnangv deix mbuo benx stroke baengc, benx mbuo benx cancer baengc, hnangv mbuo caux deix janx-youz mbuo yie yietc gomc oc. Hnangv nor yie paaiv ziangx bun jienv mbuo daaih daaih yie mbuo, yie dorh ndie mingh dimv taux mbuo nyei sin-hlen oc. Deix naaic hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv oc. Ih hnoi mienh camv deix nyei, yiem nzaanx daaih hnangv mienh muoz. Yaac laangh nyei, yaac nyungc mv jorm orqc. O, jangx horpc yaauc jiex ih hnoi. O, hungh, maaih deix nziaaux nyei, buonc faaux haav bung, ok nyei, gorngv buonc njiec ndiev bung naaiv. Ga'sie horc yuv camv gorx wuov, camv nyei, dapc dapc nyei. Nzunc buov zoqc deix oc, deix nor congx houx mienh muoz. Naaiv fongc doic jiex sie ndau wuov oc, bun nyaanh 50 ndorn wuov, yie bun zaih nor yie mbuo dorh daaih maaiz duqv naaiv 10 baav hung oc, 10 ndongh hung bun jiex naaiv miuc daaih oc. Liuz nduov wuov, aengx maaiz nduov wuov zeiv 125 ndorn liuz aengx zengc naaiv 125 ndorn orqc. Liuz fungx bieqc naaiv miuc oc, zoux wuov gong-daqv. Liuz nor mv dauh naaiv nduov wuov Jiem-Fouv Gorx yiem Stockton oc, bun duqv 50 ndorn. Dauh naaiv Bienh Cengx Daqv nyei gouv oc, bun duqv 40. Mv dauh naaiv Dangc Sou Fuqv nyei gouv bun duqv 50. Mv dauh naaiv Faam Fuqv Dorc oc, wuov Bienh Faam Fuqv wuov ninh daaih mv taux ninh bun duqv wuov 100 ndorn bieqc naaiv miuc. Liuz aengx caux ninh bun duqv nduov wuov deix buo daapc zeiv daaih bieqc naaiv miuc daaih buov nor oc. Hnangv nor oc, laengz zingh mienh muoz-doic bun jienv daaih yie dorh daaih dapv bieqc naaiv. Bun fiev ndaangc, fiev ndaangc, fiev ndaangc. Mienh muoz yiem gou ninh mbuo daaih yie jangx daaih oc. Meih zuqc yie fiev ndau receipt daaih bun yie oc. Thank you, laengz zingh mienh muoz oc. Skylar, hello, Skylar, right here, right here. Uncle Chai, give me a big hug. Hello. Naaiv ninh muoc oc, naaiv ninh caux ninh sieqv, ninh caux ninh sieqv daaih naaiv. Naaiv nyei muoc naaiv, mienh muoz, ninh mbuo i siec maac. Siou ging puotv ga'nauz, tengx puotv naaiv, tengx dauh muoc. Janx-gorx janx-dorc ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei family daaih naaiv buov hung mienh muoz. Ninh zoux dauh caux bouh jienv, dorh jienv hung louh daaih taux liuz bun dauh nauz. Cingx zoux liuz ninh dorh jienv hung louh nzuonx buov hung naaiv, sienx duqv longx houx. Zinh jaax mienh muoz mbuo hopv ndaangc wuov naaic cong-mengh wuom hnangv oc, caux zorqv fuqv-longc hnangv. Ih hitv mv baan naaiv mbuo hopv ndau wuov Tin-Hungh nyei ndie oc. Jaa fin-gorx gorngv wuov camv nyungc ndie nyei ninh mbuo peux daaih wuov. Benx ziangh laih gaamv huotv nyutc zingh zoih benx mbenc yienc nquon bueix maaih maiv orn puotv lorqc maiv njormh ih hnoi puotv cuotv mv deix oc. Dongh haaix zeiz m'nqorngv bungx daaih in ndienh haaix zeiz m'nqorngv dingh fatv in ndienh fatv doqc. Bungx cuotv haaix zeiz m'nqorngv mbaang fatv haaix zeiz mv deix haaix zeiz dieh ding haaix zeiz dieh jiemx haaix zeiz bungx daaih hoic daaih ih hnoi Tin-Hungh puotv cuotv haaix zeiz dieh. Hietv nor mbaih jiex zorqv ndie longx, hietv naaiv hopv ndau wuov nziaamv-gaam nziaamv-hlang ndie lorz haaix, liuz wuov dangh maaih diuh nyungc ndie yiem daaih maengx fu'ndongx mienh muoz. Buov zeiv oc, buov zeiv oc, hitv naaiv. Ziex norm daaih nzauc. Mienh hnoi yie korv ziex nzunc, yie jiex ndaaux jaax bun, lienz nzunc. O, hitv naaiv ninh mbuo daaih zorqv nduov wuov nziaamv-gaam, nziaamv-hmei, nziaamv-hlang nyei ndie hopv oc. Camv dauh. Jangv mbuo jauv dauh nziaamv-hmei nziaamv-gaam nor ganh funx jienv ninh mbuo mingh haav zuqc daaih ganh mingh zueiz norm dorngx naaiv oc. Zorqv dapv jienv meih nyei mbuoqc oc. Dapv jienv mbuoqc, dapv jienv mbuoqc yie deix mbuo zoux. Naaiv ninh mbuo kaav taux zorqv ndie oc, hitv naaiv. Can you say in English for all of us to understand what this table's for? Is it for high blood pressure? Hitv naaiv ninh jienv taux zorqv nziaamv-gaam ndie hopv. Yie yaac maaih ih hnoi maaih camv nyungc nyei mienh muoz, mbaih jienv camv nyei ziangh taux yie duqv maengx. Ndau buoz-ndoqv deix ninh mbuo aengx mbaih daaih bun ganh nyungc ndie hopv, dorngc ganh nyungc baengc. Ih zanc liouh naaiv hopv ndau wuov nziaamv-gaam nziaamv-hlang ndie, yiem kang hopv liuz ndie da'nqaang daaih zueiz jienv ndau, dangh wuov da'nqaang daaih div mangc nor, jaa gorngv nor oc. Hopv liuz ndie da'nqaang zueiz jienv ndau. Zueiz njiec naaiv zueiz deix maengx mv baac duqv nyei oc mienh muoz, maengx bung mv baac maaih dorngx zueiz nyei. Naaiv baac zueiz njiec naaiv zueiz jiex bung duqv nyei. Mv zeiz naaiv daaih jiex kang heuc ninh mbuo zoux kang yaac duqv nyei oc naaiv. Borngv bung borngv nyei oc. Yie naaic haaix nyungc nziaamv maaih nzengc naaiv mangc daaih gaam yaac maaih nzaaih yaac. O, mienh muoz, mv bung baac maaih nyei oc, qaqv mingh aqc haav bung hnangv. Zinh orv ndaangc haic niaa. Mangc gaax zinh hnyouv. O, aapv hlo gorx daaih ga'ndiev aqv. O, dorc zinh deix ga'naaiv oc, haaix ndaang nyei wuov. Buatc hmei saah an ndau aqv nyei hnoi. Buatc nyei haah. O ni. Ok. Jienv ndorm zeiv dorngx aqv. Ninh mbuo gatv ziangx daaih zoux salad lo haaix, gatv biouv lo haaix, grape yaac maaih mienh muoz. Bung, bung. Naaiv yie mbuo maaih zoux sai yaac maaih camv dauh nyei, maaih biaa juqv siec dauh zoux sai. Mbuo yiem hlo zoux taux faix, faix yiem faix zoux taux hlo, yie mbuo dauh dauh maaih sai nzoih nyei tengx mbuo zoux duqv nyungc kuv jauv yaac tengx mbuo zoux duqv nyei oc. Liuz naaiv yie duqv laengz zingh meih mbuo. Mbuo daaih naaiv mbuo daaih, mbuo yinh weih dongh hnyouv haic, mbuo daaih caux jienv mbuo houc naaiv Tin-Hungh miuc. Nyeic daaih mbuo zipv cong-mengh lo haic, mbuo dauh dauh hopv liuz cong-mengh, mbuo dauh dauh dorn-jueiv dauh dauh yaac guai. Mbuo hopv liuz ndie, mbuo yietc dauh dauh yaac gorngv wuov zorc duqv mbuo nyei sin zaangc nyei baengc nyungc-nyungc zorc duqv longx nzengc oc. Liuz aqv se daaih mangc gaax mbuo haaix dauh muoz-doic yiem go yiem fatv, mbuo gunv daaih heuc jienv daaih, daaih naaiv caux yie mbuo dongh hnyouv tengx doic jiex mingh jiex daaih zaangc mienv nyei jauv. Yie mbuo yie wuonx daaih haih tengx duqv mbuo zoux nyanc zoux hopv gatv zeiv lo haaix, yie mbuo maaih mienh tengx duqv nzengc oc. Bun faan da'faanh mbuo maaih hnyouv caux yie mbuo njoih yie mbuo liuz yie mbuo maaih mienh kauv duqv nzengc meih mbuo oc. Liuz yie se daaih tov laengz zingh mbuo yietc zungv daaih naaiv yiem go yiem fatv guangc mbuo ziangh hoc daaih naaiv dorh jienv zinh nyaanh daaih support naaiv norm miuc. Meih mbuo yaac maaih gong-daqv, maaih zeqc-buonc, maaih dorn-jueiv dauh dauh yaac doqc sou yaac duqv cong-mengh nyei lienh liz, kauv jien duqv jien, kauv zeqv duqv zeqv, dauh dauh guai oc. Yie se tov laengz zingh meih mbuo mbuo naaiv. Nor hnangv nor, wuov ndau wuov, mbuo daaih naaiv jiex zipv 7 hlaax 14, mbuo yaac maaih 7 hlaax 14 nyei zipv. Liuz ih hnoi naaiv cing-mengh nyei zipv oc, liuz taux ih hnoi mbuo jiex hnyangx nyei zipv. Yietc zungv mienh muoz mbuo daaih naaiv, mbuo daaih gapv jienv hnyouv daaih naaiv zipv jiex liuz norm zipv naaiv, mbuo biauv yaac mv zuqc zoux yietc duqv nyei, yaac daaih duqv. Liuz meih mbuo biauv mv zuqc ganh ceix lengc sipv, gorngv mbuo ganh ceix lengc sipv yaac duqv, gorngv mbuo daaih mv sipv nor, mbuo daaih naaiv jiex liuz norm zipv naaiv daaih weic duqv mi'aqv. Mbuo taux ih hnoi 7 hlaax 14 yaac daaih maaih, taux mbuo jiex hnyangx yaac daaih maaih mv deix zipv oc. Yietc zungv mienh muoz aac, domh nzoih dongh jienv hnyouv daaih naaiv mbuo wuov biauv mbuo haiz duqv mbenc duqv zoux nor, mbuo daaih naaiv zoux liuz duqv daaih cui duqv hoc duqv mbuo yietc zungv zeiv-fun dauh dauh fih hnangv nyei oc. Se weic zuqc hnangv nor mbuo nyei wuov mbuo loz-hnoi Janx-Kaeqv, yiem Janx-Kaeqv nyei Janx, yiem Janx-Kaeqv deic-bung yaac fih hnangv, mbuo yiem naaiv deic-bung yaac fih hnangv. Mbuo gorngv cing-mengh cing-zipv nyei hnoi nor, wuov nzunc hnoi nor mbuo zuqc orn ong-taaix jaa-fin nyei zouv. Nor ih hnoi mbuo daaih zoux nyei jauv maaih biei nyungc mbuo orn zouv aac. Nor mbuo ndau wuov da'yietv nor mbuo tengx yietc zungv jaa-fin orn zouv ceix zouv, orn jiex mouc dorngh ceix jiex mouc dinc orqc. Tengx ninh mbuo yietc zungv oc, yietc zungv jaa-fin orn zouv ceix zouv liuz jiex daaih mbuo bangc naaiv norm yinh wuic naaiv mbuo aengx ziouc fuqv ziouc loqc dorngh tin dorngh deic, ziouc fuqv ziouc loqc liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo aengx maaih ndau wuov zanx guqv, zanx guqv wuov ndau zanx guqv mbuo tim laangh zanx guqv, zanx laangh zanx liuc, yiem yaac duqv laangh, laangh liuc, yangh nyei yaac duqv laangh liuc, mbuo zanx guqv. Liuz jiex daaih nor mbuo aengx maaih cong-mengh orqc, mbuo hopv cong-mengh. Yietc zungv ninh mbuo ndaauh kaux wuov kongv zuqv fin-saeng nzuonx daaih, guaan cong-mengh nzuonx daaih bun yietc zungv zeiv-fun dauh dauh hopv liuz, mbuo hoz daaih gorngv dauh dauh zornc hoqc sou duqv hoqc nzaangc guai, dauh dauh hnamv haaix nyungc yaac hnamv duqv tong. Nor mbuo zoux mv deix jauv hnangv nor, yietc zungv gorngv jiex daaih wuov douc wuov, yie mbuo duqv zoux daaih liuz ninh mbuo daaih naaiv duqv siouc mv deix fuqv liuz nor, yie mbuo daaih zuqc norm-norm zipv nor, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yietc zungv mbuo mienh muoz da'faanh duqv haiz liuz nor mbuo jiex liuz gunv daaih caux jienv mbuo daaih naaiv. Mbuo gorngv taux cong-mengh bouh naaic, mbuo loz-hnoi nor mbuo mv guaih lorz duqv mienh daaih fiev bun mbuo hopv duqv nyei. Mbuo cingv zungv ninh mbuo zungv mv oix fiev oc. Ih zanc naaiv nor mbuo se maaih naaiv fin-saeng ninh mbuo maaih mv deix naaiv fin-saeng daaih hoqc duqv daaih nor ninh mbuo fiev daaih liuz nor mbuo dauh dauh daaih naaiv da'faanh daaih naaiv mienh duqv hopv, hopv liuz mbuo siouc fuqv siouc loqc, siouc cong-mengh oc mienh muoz aac. Dauh dauh oc, hnangv gorngv mienh muoz yiem go yietc longx, yiem fatv yietc longx oc, mbuo daaih duqv taux domh nzoih daaih naaiv caux jienv mbuo oc. Laengz zingh domh nauz. Yie maaih kuv waac gorngv bun mienh muoz oc, deix heuc bueiv gorngv. Mv diuh jauv naaiv nor, bun yie ganh yie haiz jienv haic nyei dongh wuov, mbuo sienx loz-hnoi ong-taaix taux ih zanc dongh wuov. A'hneiv lungh aan, lungh aan maanz. Mienh muoz-doic mbuo ih hnoi kuv hnoi kuv ziangh hoc mbuo nyei cing-mengh zipv, mbuo daaih buoqc nyei wuov siou-hung buoqc gengx mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei die maa, mbuo nyei zuangx weic jaa-fin ninh mbuo yiem wuov ndaangc yiem jiu daauh zaangc. Maaih deix mbuo yiem naaiv yaangh mbuo yaac mv buatc nor, ninh mbuo gorngv haih maaih zuiz lorz haaix yiem ndaangc. Liuz ih hnoi mbuo mbenc jienv zinh zeiv daaih tengx jaa-fin siex zuiz. Siex liuz ninh mbuo yiem gen yaac cing-gitv mv maaih zei, mv maaih haaix nyungc kuonx ninh mbuo. Liuz mbuo yaangh mienh ninh mbuo yaac haih maaih nyei wuov lingh singx daaih aengx cui mbuo houc mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Hnangv naaic mbuo oix longx, mbuo zuqc gorngv ndaauh ninh mbuo, zuqc tengx ninh mbuo siex nzengc zuiz, ninh mbuo se daaih haih maaih qaqv maaih liqc, haih daaih tengx mbuo. Naaic se nzipc jienv mbuo nyei gueic-jei daaih oc. Naaiv loz-hnoi mbuo gueic-jei leiz-nyeic se hnangv naaiv. Mbuo zuqc fioux nzengc mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo nyei ong-taaix mbuo, ninh mbuo se daaih benx lingh zienh lingh singx, ninh mbuo za'gengh cui duqv mbuo gorngv wuov yaangh mienh zeiv-fun. Liuz aengx maaih yiemc zeiv nor, mbuo yaangh mienh ninh mbuo gorngv haih maaih zuiz. Naaic longc 300 gorngv deix naaic yietc siex mbuo yaangh mienh nyei zuiz. Weic mienh yiem lungh ndiev mbuo torqv saeng nyei naaiv baamh gen, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh maaih zuiz mv maaih mbuo mv hiuv. Mbuo fin-zinh, mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo zoux ndaangc nyei jauv. Mbuo dorng naaiv miuc-dorngh, dorng ninh mbuo singx zaangc gorngv wuov daaih nyei tov zuiz maaiz zuiz, mv maaih se yaac cin-bien longx, maaih mbuo yaac gorngv duqv maaiz liuz mbuo yaac duqv diuc longx hnyouv. Maaih deix mbuo deix dien jauv ninh yaac haih zorc dorngx taux mbuo nyei wuov, mbuo nyei seix haih maaih ziex nyungc haih mv yaac bun mbuo yaac maaih nyei orqc. Mienh muoz-doic mbuo ei jienv ong-taaix nyei gux taaix nduoh ndongc 18 doic mbuo fiou zienh gengx singx, mbuo ndaauh zienh kaux singx, loz-hnoi mbuo yiem jiex mbong mborqc, mbuo mv maaih yuoqc dorngh, mv maaih ndie butv baengc haaix nyungc, mbuo daaih nyei wuov bouv guaax sipv mienv, se dorh duqv douc duqv cuotv mbuo singx maengc taux naaiv. Maaih yiemc gauh njoux gauh mv nangh, mv maaih ninh nyei fun-faqv taux naaiv deic-bung. Naaic se mv gunv gorngv mbuo zaangc mienv fai mbuo maaih domh yuoqc dorngh hnangv zaangc Meigaa naaiv, mv baac maaih deix gauh njoux mv saeng oc. Mienh muoz-doic naaic mbuo se lomh nzoih gorngv wuov, maaih deix mienh gorngv mbuo sipv mienv naaic mv zeiz. Naaiv zeiz mv zeiz daaih loz-hnoi ninh mbuo zeix daaih, yaac mv zeiz mbuo nduqc fingx mienh sienx mienv, sienx houh siangx, sienx jiem yiem, sienx nyungc yaac zeiz gorngv wuov naaic daaih weic gorngv mienv oc. Mbuo daaih yiem lungh ndiev yiem norm baamh gen naaiv maaih zingh guaix, maaih mienv camv haic mingh hoic mbuo maanc maanh. Hnangv naaic mbuo nyei ong-gux loz-hnoi jiex doic mbuo daaih zoux duqv norm douz-douz daaih bun mbuo nzipc jienv yietc doic jiex yietc doic. Ih hnoi taux naaiv Meiv Guoqv domh deic-bung, mbuo gauh maaih deix ziangh hoc mbuo aengx gapv duqv doic daaih yietc guanv nyei daaih hnangv naaiv hoc jienv zoux. Meih mbuo maaih deix nyei wuov hmuangv doic mv nzoih, nyei wuov mbenc nyungc yaac gauh aqc deix, liuz nor mbuo daaih naaiv zoux yaac gauh tengx duqv deix. Ih zanc yie mbuo daaih naaiv duqv biei biaa hnyangx lungh ndiev, mbuo liepc tov hoc duqv norm wuov eix leiz duqv norm gorn an jienv naaiv oc. Yie mbuo yiem naaiv mingh yie mbuo maaih leiz gorngv wuov haih mienh mbuox doic gorngv mbuo haih oix longc tengx, aengx mbuo kuv heuc daaih oc. Yie mbuo gorngv wuov a'hneiv, gorngv mingh tengx jienv meih mbuo, gorngv fioux mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo zoux cing-jaa yaac longx, sipv mienv hlo deix yaac longx, fai meih mbuo maaih yinh maaih wuic nyungc, mv maaih mienh lorz, mv duqv mienh gaux, mbuo gunv heuc daaih oc. Yie mbuo naaiv maaih yietc guanv nyei wuov gengh hnyouv ndaauv haic nyei, ziex dauh nyei gorngv banh zeic nongx haic nyei, ninh mbuo gengh tengx duqv. Yie laengz zingh nyei wuov cuotv seix daaih benx Iu-Mienh dorn. Yie zuov lauh haic, mv maaih norm ziangh hoc. Ih zanc naaiv se bangc kaux naaiv maaih naaiv wuonh nyaanh gorngv lingh fin heuc ninh gorngv zunh waac. Liuz yie duqv taux naaiv daaih, aengx haiz ninh mbuo gorngv taux singx nyei waac gorngv heuc mbuo zuqc korv-lienh deix doic, zuqc hnamv doic. Hnangv naaic yie zorqv daaih an jienv yiem nqorngv-famv lauh haic aqv. Duqv biaa hnyangx nyei daaih naaiv zuov naaiv norm gorn-baengx. Ih zanc mbuo liepc duqv gorn jiex gorn aqv oc. Yie mbuo yiem naaiv mingh aqv, yie mbuo tengx jienv doic mingh aqv. Laengz zingh oc mienh muoz doic, gorngv mbuo haaix dauh haiz liuz maaih hnyouv oix juangc oix zorpc, mbuo zuqc lomh nzoih. Meih mbuo henv nyei ziangh hoc zuqc lomh nzoih caux jienv daaih tengx doic. Mbuo mv henv nyei ziangh hoc mienh tengx mbuo. Hnangv nor se daaih mbuo haih gauh maaih deix kaux. Hnangv nor oc, laengz zingh oc mienh muoz doic. Dauh youz ninh gorngv taux mbuo daaih naaiv miuc, naaiv mbuo guangc mbuo nyei zong-zei hei douh nyei, mbuo mv gan fai mbuo gan jienv naaic daaih fai haaix nor naaic. Naaiv Tin-Hungh gorngv aqv, heuc mbuo mv dungx guangc mbuo guei-jei leiz-nyeic, mbuo zuqc nzipc jienv mbuo zong-zei hei douh naaic zeix mbuo nyei gorn-guv, zeix loz-hnoi wuov tin-deic zeix daaih bun mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic se yietc norm gueix buv bun jienv mbuo yietc fingx mienh. Lorz daaih gau mbuo naaiv hei haic, haaix nyungc guangc nzengc. Liuz lorz ninh gorngv heuc cin-maanc mv dungx guangc. Aeqv, mbuo daaih naaiv, mbuo ei jienv mbuo jauv naaic loz-hnoi zoux naaic aqc haic. Ninh gorngv aqv, aqc haic. Liuz gorngv mbuo ei jienv naaic yaac mv dorngc, naaic daaih mv dorngc daaih loz-hnoi hnangv nor daaih. Liuz gorngv meih mbuo mv ei, mbuo ei Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zoux hei nyei bun mbuo. Ziex nyungc naaic nangv zoux hec zoux nangv nyei orqc. Liuz hnangv beiv yie aengx gorngv joux hnangv naaiv bun mbuo muangx dorh wuov ndau mienh nzuonx seix. M'hnoi wuov ndau Sumx Porn ninh nyei youz wuov ndortv liuz ninh mbuo ziouc fungx gau mv nangc, maaih dorngx mv nangc yaauc liuz nor, ninh mbuo aengx daaih naaiv zoux nor, mbuo daaih naaiv zoux yietc hnoi hnangv ziangx nyei, ok. Liemh mv zeiz gorngv zuqc maaih yietc hnoi lorqc, mv baac yietc hitv hnangv zoux ziangx nyei oc. Naaic hec nyei nangv nyei hnangv mbuo yiem biauv nor zuqc mborqv lorh mborqv nzox, buo hnoi lorh haaix zoux oc. Ih zanc naaic se yietc hnoi yaac aanx hnangv, ninh mbuo zoux ziangx yaac aanx hnangv, ninh mbuo zoux ziangx nyei. Liuz maaih ziex nyungc nyei, gorngv mbuo ei naaiv Tin-Hungh lorh, ninh mbuo zoux nangv nyei oc. Sipv mienv zoux wuonh zoux nyungc fungx henx, ndau wuov fungx fing fungx nyungc zoux nyungc naaic ninh mbuo zoux dangh hnangv ziangx. Liuz hnangv gorngv mbuo nor daaih oix zuqc maaih mbenc maaih gorngv zoux wuonh nyungc nor zuqc maaih norm baav i norm ziangh hoc lorh haaix hnangv nor. Liuz ninh nangv hnangv nor. Da'faanh gorngv meih mbuo mienh lunx mienh mbuo hnamv zuqc gorngv meih mbuo domh mienh dieh maac mv yiem fai ni, meih mbuo yaac mv hiuv duqv zoux liuz, mbuo gunv heuc phone daaih maaih heuc phone daaih naaiv yaac mv zeiz gorngv oix zuqc longc mbuo zinh nyaanh hnangv wuov naaiv naaic mv zeiz hnangv naaiv oc. Naaiv norm dorngx naaiv zoux daaih bun meih mbuo mienh muoz lomh nzoih bangc. Se mangc gaax maaih deix mbuo yaac oix zuqc maaiz deix biangh daaih zoux fai dorh kuaaiv baav zeiv daaih zoux fai haaix nor nyei wuov hungh la'haaix daaih zoux fai haaix nor naaic, hnangv naaic hnangv naaiv mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc oc. Mienh muoz-doic mbuo zuqc bieqc hnyouv. Naaiv mbuo zien-zien naaic mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic mbuo daaih nyei wuov nzipc daaih naaic, mv zeiz gorngv nzipc nyungc aqv, nzipc mbuo nyei ong mbuo nyei gux. M'deix naaic ninh daic mi'aqv ndaangc, mbuo zuqc se oix buov hung gengx fongc jienv ninh mbuo, beiv ninh mbuo nyei en-zingh yaangh seix naaic, ninh mbuo dorh mbuo hlo daaih. Naaiv ninh yiem mv lauh aqv, ninh mbuo daic mi'aqv, mbuo zungv mv duqv gaengh duqv goux ninh mbuo en-zingh gaux. Hnangv naaic ninh mbuo daic mi'aqv ndaangc liuz mbuo aengx cingv ninh mbuo nyei lingh wuonh nzuonx daaih, mbuo aengx buov hung gengx, mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo aengx nyei wuov mbenc ndongc daaih aengx heuc ninh mbuo. Naaiv mbuo respect mbuo domh mienh diex maac, mbuo oix zuqc gorngv wuov ei jienv mv deix jauv naaiv kuv guei-jei naaic. Taux dieh hnoi gorngv mbuo daic mv baac mbuo zoux duqv norm kuv guei-jei daaih, dieh hnoi mbuo dorn-jueiv mv baac haih aengx hnangv naaic gorngv wuov mbenc daaih bun mbuo nyanc bun mbuo hopv nyei. Liuz nor, lomh nzoih zaangv wuonv mbuo nyei guei-jei, loz-hnoi zeix daaih naaic mv waaic. Haaix fingx nyei yaac maaih haaix fingx nyei guei-jei. Mbuo nyei guei-jei naaic yaac mv zeiz waaic, mv zeiz gorngv mbuo ganh oix zuqc zorqv guangc aqv. Naaic mbuo nyei naaic mv nongc aqv naaic. Naaic hnamv dorngc oc, mienh muoz-doic. Meih mbuo oix zuqc jangx longx gorngv domh mienh nyei en-zingh, mbuo fiou zienh gengx singx mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo nyei gong-daqv, mbuo nyei en-zingh mbuo youz zuqc dapc ziec. Naaiv se jauv naaic hnangv norm mingh. Liuz ninh mbuo gorngv taux norm Tin-Hungh miuc naaic zoux nyungc youc hnangv naaic. Tin-Hungh miuc mv dauh Tin-Hungh naaiv, naaiv loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, loz-hnoi yietc dauh maaih ndau wuov banh zeic nongx haic nyei mienh. Liuz ninh za'gau ninh nzuonx seix mingh liuz, ih zanc naaiv ninh aengx torqv saeng daaih, ninh oix zuqc aengx goux ninh fun-faqv. Nor hnangv naaic hnangv oc. Naaiv se gorngv deix hnangv naaiv. Liuz gorngv camv daaih nor dangh sapv sonx hnamv mbuo zuov jienv dieh hnoi daaih aengx gorngv diuh nyungc nor. Laengz zingh lomh nzoih baeng normh muangx jienv, liuz lomh nzoih taux jienv hnamv, taux jienv corngh, mv duqv guangc mbuo ganh nyei guei-jei longx jiex hnangv naaic. Laengz zingh oc. Zanc wuov dauh se-gorx gorngv liuz se aengx dorh diqv dien naaiv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Mbuo saeng-zong nyei jauv, nzipc zouv nyei jauv, gengh zienh gengh singx nyei jauv, mbuo mv daaih ei jienv loz-hnoi mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz. Loz-hnoi mienh gorngv ninh mbuo zeix daaih bun mbuo, bun mbuo saeng-zong nzipc zouv mbuo mv fingx mienh. Mbuo Iu-Mienh naaiv Iu-fingx, 12 fingx fun-faqv naamh nyouz. Aqv, buatc mbuo naaiv dongh zei heh douh naaiv hei aqv nor, ninh mbuo ninh daaih aengx zunh nor Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih. Aengx dorh jienv yie mingh mangc taux ninh nyei dinc. Loz-hnoi ninh mbuo zorqv ninh mbuo gorngv mv cuotv seix nyei dinc. Aengx mingh taux mingh liuz, wuov nzunc hnoi ninh daaih nzuonx yaangh daaih. Liuz se gorngv daaih bun mbuo fun-faqv maaih deix haiz, maaih deix se mv haiz. Mv baac yie aengx sepc diqv, gorngv diqv dien loz-hnoi gouv dauh bun mbuo muangx yiem naaiv lungh ndiev ziouc dingh. Hnangv nor yie mbuo daaih douc duqv waac daaih, naaiv Tin-Hungh nzuonx yaangh. Ei jienv ninh zunh waac daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv lungh ndiev naaiv yienc aqv oc, hnangv haaix yaac yienc. Mbuo mv oix buatc yaac zuqc buatc. Mbuo mv buatc heiv sic yaac taux mbuo nza'hmien aqv. Hnangv nor, yie se gorngv daaih bun, naaiv mv zeiz gorngv haeqv meih mbuo. Yie mbuo gorngv daaih nyei waac an jienv naaiv lungh ndiev bun mbuo dauh dauh haiz aqv, dauh dauh oix zuqc duqv buatc duqv hiuv. Hnangv nor, mienh gorngv seix zaangc lungh ndiev, mienh gorngv lungh ndiev yienc hlo jiex lungh, hlo jiex ndau. Dauh dauh mbuo yaac zuqc caaiv ndau, mv maaih ndau nor mbuo mv haih yiem, mv maaih lungh mbuo yaac mv haih yiem. Hnangv nor, se gorngv daaih bun mbuo liuz, a'zanc Tin-Hungh, ninh goux taux hlaax, goux taux mba'hnoi, pa'hnyangx wuov zanc yie tengx ninh zunh waac wuov. Liuz wuov nzunc hnoi, mv maaih mv dauh Tin-Hungh nor, mbuo norm lungh ndiev mv maaih norm mba'hnoi daaih ziux aqv. Naaiv se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi, aengx maaih naaiv dauh Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih, ninh aengx goux jienv norm mba'hnoi, mv zeiz norm mba'hnoi naaiv ninh nyei ziangh hoc naaiv nzengc mi'aqv, hmuangx mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh nzuonx yaangh daaih aengx goux duqv mba'hnoi aengx njiec daaih aengx ziux jienv mbuo. Liuz mv nzunc hnoi ninh aengx tim duqv norm cuotv daaih aengx ziux jienv. Mv norm wuotv wuov norm cuotv naaiv, mbuo mienh naaiv haih jorm bun mbuo, gengh jorm haih nyei bun mbuo, mv zeiz gorngv jorm deix bun mbuo naaic, mv zeiz, gengh jorm haih nyei bun mbuo. Hnangv nor, yie mbuo se dongh duqv buatc hnangv naaiv, gorngv daaih zunh bun mbuo lungh ndiev nyei jauv, yienc nyei jauv. Liuz gorngv taux mbuo, gorngv taux naaiv Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih goux mbuo fun-faqv naamh nyouz nyei jauv. Mbuo ei jienv loz-hnoi saeng-zong nzipc zouv nyei jauv yaac daaih mbuo zanc naaiv yie mbuo naaiv Tin-Hungh mbuo maaih ndau sa-gorx, mbuo yietc zungv ziex dauh sa-gorx mbuo daaih maaih nzoih deix jauv naaiv. Mbuo lorz, mbuo gorngv mbuo ei loz-hnoi zaux biuv, gorngv mbuo buov sou buov siex ni, zoux nyungc ninh mbuo yaac maaih nzoih aqv. Mv deix jauv yie se gorngv deix jienv naaiv, aengx jangx gorngv deix, mv baac yie topv gorngv dien bun mbuo, mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Nzunc hnoi mbuo se daaih zuqc mv dungx la'kuqv ninh mbuo mienh gorngv wuov zienh singx nyei en zingh, ninh mbuo nzuonx daaih tengx mbuo douc waac bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx saeng-zong nzipc zouv oix ei siang yaac daaih an jienv ganh mbuo ei siang. Nzunc naaiv daaih naaiv tien oix zuqc daaih naaiv miuc hnangv nor. Mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz nzuonx seix yaac oix zuqc gorngv oix zuqc heuc Tin-Hungh. Dorngh gan oix zuqc heuc Tin-Hungh naaic, ninh yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh. Oix zuqc hnoi nor mbuo haaix dauh nzuonx seix ni, oix zuqc mbuo gorngv yangh yaac maaih norm miuc, yiem ninh mbuo yaac maaih norm miuc. Loz-hnoi mbuo ong-taaix mbuo mv gaengh maaih miuc, nzuonx seix mingh ninh mbuo mv maaih miuc-dorngh. Mv nzunc hnoi mbuo Tin-Hungh nzuonx yangh daaih mbuo liepc duqv miuc-dorngh. Mbuo nyei ong-taaix yiem naaiv miuc-dorngh. Mbuo nyei gorngv mbuo nyei domh mienh diex maac nzuonx seix yaac yiem naaiv miuc-dorngh. Weic gaux zuqc nyungc mbuo dorh daaih bieqc miuc mi'aqv. Mienh gorngv yiem yaac maaih norm miuc, yangh yaac maaih norm miuc. Mv nzunc nor mbuo yangh mienh mbuo aengx liepc duqv miuc daaih. Mbuo gox mbuo yaac maaih norm miuc. Yiem jienv zanc naaiv mbuo yangh seix zungv maaih norm miuc. Hnangv nor mbuo nzuonx seix yaac maaih norm miuc. Hnangv nor nzunc hnoi nor mbuo nzuonx seix mbuo gorngv yiem naaiv Tin-Hungh miuc, oix zuqc heuc Tin-Hungh hnangv nor, oix zuqc naaiv Tin-Hungh aengx zoux gauh hec deix bun mbuo. Yie zuqc nungc loz-hnoi mbuo nyei nor mbuo daaih zuqc aengx lorz ninh fun-faqv naamh haih zoux nzengc deix jauv naaic hnangv nor. Zanc naaiv ninh hnangv nor zoux bun mbuo. Gorngv yie nungc Tin-Hungh nor ninh daaih bungx yietc diuh domh geh hnangv. Mbuo nzuonx seix mbuo daaih zanc naaic heuc wuov Tin-Hungh zipv faaux gu'nguaaic tin-dorngh aqv hnangv nor. Nzunc nor ninh se daaih mborqv lorh mborqv nzox hoqc jienv taux ninh dorngh, taux ninh se taux ninh zangx zouv nyei dorngx. Liuz nzunc nor nzuonx daaih mbuo daaih ziangx mi'aqv hnangv nor. Wuov nzunc nor ninh nyei win-yaah naaiv faaux gu'nguaaic tin-dorngh mi'aqv. Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo dorh faaux gu'nguaaic nzengc aqv. Gu'nguaaic liepc duqv yietc norm domh dinc yiem gu'nguaaic bun mbuo zipv mbuo mienh yangh mbuo fun-faqv naamh nyouz. Gu'nguaaic liuz hnangv nor se gorngv deix bun mbuo mienh saeng-zong nzipc zouv nyei jauv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv gorngv hnangv ei Tin-Hungh nyei jauv aqv, siepv nyei hnangv nor. Daaih nungc biangh nungc biouv hnangv nor hnangv. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, gorngv mbuo daaih ei jienv loz yaac daaih nongx fih hnangv. Hnangv nor oc, yie se gorngv deix jienv naaiv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. Naaiv hec nyei bun mbuo lunx nyei mienh saeng-zong nzipc zouv hnangv yie gorngv nor. Daaih mbuo yietc hnoi zungv maiv aqc, maiv yietc hnoi i buo biei mong daaih ziangx nzengc aqv. Hnangv nor Tin-Hungh dorh faaux nzengc aqv. Weic zuqc hnangv nor hec naaic zuqc nyungc mbuo maaih mienh hungh, maaih a'zanc maaih Tin-Hungh, maaih kuv fing, maaih nyutc daaix hungh hnangv nor. Se daaih yie gorngv deix jienv naaiv, nyutc daaix lingh hungh nyei dorngx yie youc duqv taux, mbuo ong dinc yie youc duqv taux hnangv nor oc. A'zanc ka'ndiev koiv hungh, feix koiv luaah hungh dinc yie youc taux, betv koiv hungh nyei dorngx yie youc taux hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo zuangx mienh baeqc fingx mienh maanh dauh dauh duqv hiuv. Hnangv nor yie mbuo daaih douc waac gan jienv mbuo waac mingh. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz ih hnoi aengx gorngv dauh mbuo nyei naaiv tengx mbuo zanc guv tengx mbuo ong-taaix orn mouh an zeiv zoux ceix mouh ceix dinc nyei jauv. A'zanc domh mienh diex maac ninh mbuo yaac longx hnyouv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz saeng-zong nzipc zouv. Ih hnoi ninh mbuo duqv gong-daqv siouc nyuonh, mbuo yaac duqv fingx-soqv. Mienh gorngv yangh nyei fingx-soqv, yiem nyei fingx-soqv mbuo duqv siouc. Liuz haaix jaax gorngv wuov Tin-Hungh gorngv wuov mbuo ga'baaux wuov, ndorn mbuo ga'baaux butv wuom butv mbauh butv wuom, gorngv hnangv nor. Ih ndorm naaiv oc, mbuo zoux mv deix jauv naaiv, ih ndorm naaiv mbuo orn zouv orn mouh naaiv, ninh gorngv hnangv nor bun mbuo ga'baaux hnangv naaic. Naaiv se daaih naaiv mingh hnamv daaih mbuo zornc jiem zornc nyaanh gauh ziouc, mbuo ga'baaux gauh ndor gauh buangv hnangv nor. Yie se gorngv deix haiz buatc ninh gorngv daaih, yie tengx ninh douc jienv bun mbuo hnangv naaiv. Naaiv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, naaiv mbuo ei loz yaac duqv, ei siang yaac hec jienv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz hnangv nor. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Liuz aengx gorngv taux hopv ndie nyei jauv, mbuo mienh maanh baeqc fingx daaih hopv ndie ih ndorm zorc mbuo nyei baengc nyei jauv. A'zanc naaiv mbuo daaih mv bung zorc nziaamv-gaam naaiv zanc mv deix ndie naaiv, mv baac mbuo zorc duqv mbuo nziaamv-gaam longx oc. Ninh gorngv hnangv nor, zorc duqv mbuo nziaamv hlang, nziaamv-gaam, wuov ndorm wuov mbuo nyei, wuov gorngv wuov nziaamv aiv yaac zorc duqv hnangv nor. Naaiv se daaih gorngv deix mbuo naaiv. Liuz dangh mbuo maaih wuov nyutc zeiv baengc, mbuo maaih mba'nziu baengc wuov deix mbuo zueiz jienv huaav. Aav dangh yie mbuo mingh dimv mbuo, daaih dangh mv lauh yie mbuo mingh dimv, dimv taux mbuo nyei baengc liuz yie mbuo dorh jienv ndie, mingh dimv nzoih mbuo naaic jienv mbuo, mbuo benx hnyouv baengc aqv. Yie mbuo daaih yie mbuo yietv dimv taux mbuo, mv daaih yietc dauh mor oc. Hnangv nor yie se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv. Aav dangh yie mingh naaic mbuo, yie mbuo mingh naaic jienv mbuo mingh bun jienv ndie, mbuo dox jienv bun mbuo hopv jienv mingh aqv. Mbuo hopv ndie, mbuo zuqc zorqv yiev nyei. Yie buatc yie taux dox ndie nor, mbuo zuqc zorqv yiev. Liuz yie mbuo dox ndie bun mbuo naaic mbuo baengc. Naaic liuz mbuo baengc, mbuo zuqc hnoi mbuo hopv ndie, mbuo gorngv jienv mbuo baengc, mbuo hopv liuz, wuov zuqc naaiv zorc mbuo nyei baengc aqv hnangv nor. Ih zanc naaiv yie mbuo se aengx gorngv taux zorc ndie nyei jauv oc. Yie gorngv taux ih zanc mv maengx deix jauv wuov Janx-Yienx nyei maaih dauh benx stroke, i jieqv zaux i oc nyei i jieqv buoz naaic, yaac aax yaac mv haih dongz, yaac aax buoz yaac mv haih dongz aqv. Daaih buoz za'naaic maaih mau wuov hnangv. Liuz a'hnoi naaiv nyeic hnoi naaiv ninh taux daaih, wuov zuqc hnoi naaic ninh haih nanv batv aqv, maaih bung aqv, maaih bung mv baac mv gaengh haih nanv. Liuz a'nyeic hnoi muangx duqv ninh daaih taux mv zuqc naaic, wuov bung yaac haih nanv batv, haih tengx duqv bung nyei buoz, haih hlutv wuov bung aqv. Se gorngv deix naaiv borqc stroke nyei jauv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv lungh zaangc nyei ndie nyei jauv naaiv za'gengh henv haic nyei, tengx mbuo nyei baeqc fingx nyei jauv naaiv. Yie se duqv zorc mv deix janx naaiv, janx-youz mbuo mv deix naaiv naaic, yie se duqv buatc hnangv naaiv. Ninh mbuo nyei baengc gorngv daaih, gorngv daaih bun mbuo. Ninh mbuo hnangv haaix nor nyei baengc nyei gorngv daaih naaiv naaic, ninh mbuo za'gengh haih tengx duqv ninh mbuo camv haic nyei. Hnangv nor yie se gorngv deix bun mbuo, deix dangh hnangv i mingh naaic mbuo, mbuo nyei baengc. Hnangv mbuo mv dungx huaang. Ih hnoi naaiv mienh gorngv mbuo nyei hungh diex mienh gorngv yietc hnoi maaih norm hnoi, mbuo ih hnoi zorqv ziangx hnoi ninh daaih nziouv nziouv mbuox mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv daaih taux daaih hopv liuz ndie mingh aqv nzuonx aqv, mv zeiz. Mbuo mv baac zuqc zuov fuqv zuov loc, zuov mbuo domh mienh nzuic fuqv nzuic loc, daaih dangh mbuo dorh deix biouv yietc dauh dorh deix nzuonx benx gorngv daaih dangh yie mbuo, yie Tin-Hungh mbuo zorqv ziangx mienh bun biouv bun deix baav fuqv-loc mbuo. Ninh maaih ziangx mienh bun mbuo daaih, mbuo daaih duqv. Mv zeiz gorngv mbuo guanh daaih zorqv jienv mingh nor, mv zeiz oc. Naaiv Tin-Hungh ih ndorm nyei jauv, fuqv-loc nyei jauv hnangv nor, mbuo daaih zuqc zuov jienv ninh mbuo. Dangh ninh zorqv mienh daaih bun ndie, bun naaiv biouv, bun fuqv bun loc mbuo. Naaic mbuo daaih duqv fuqv duqv loc, mbuo zuqc zuov, zuov jienv duqv fuqv duqv loc. Mbuo gorngv yietc hnyangx maaih norm hnoi ninh mbuo bun fuqv bun loc mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo daaih taux daaih hopv liuz ndie mbuo ziouc yietc zaqc nyei nzuonx aqv. Naaiv hnangv nor naaic, mv zeiz Tin-Hungh gorngv. Mbuo fun-faqv naamh nyouz mv baac ninh oix zuqc dimv hnyouv nongx bun mbuo. Mienh gorngv wuic yiem wuic yaangh, mbuo yaac dauh dauh oix zuqc buatc nongx. Hnangv nor mienv daaih buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Mv zeiz gorngv taux daaih hnangv zorqv guaax douz naaiv, daaih taux daaih zorqv zeiv mbuo ong-taaix mbuo gorngv wuov Tin-Hungh tengx mbuo maaiz liuz zueiz nzuonx aqv nor, mv zeiz oc. Mbuo maanc zuov, mv dungx huaang, maanc yiem maanc nziaauc. Nziaauc liuz daaih dangh mbuo nyanc liuz hnaangx liuz, yie mbuo Tin-Hungh mbuo buang waac yietc zungv mbuo yiem yaangh luoqc louc dauh bun mbuo cing gitv baengh orn. Hnangv nor oc, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, daaih yie mingh dimv mbuo nyei baengc nyei jauv oc. Hnangv nor baengh orn oc bun mbuo dauh dauh longx. Yie aengx naaic gaax domh nauz, gorngv taux jangx hnangv gorngv mbuo muoz-doic fai haaix dauh nzuonx seix liuz mv oix zoux hnangv loz-hnoi loz wuov aqc haic liuz aqv, daaih naaiv naaic zuqc maaiz biangh maaiz biouv fai zuqc aengx daaih jai daaih dungx nyei. Naaiv deix jauv naaic, wuov fih youz meih naaic taux fih jiex naaic gaax yie naaiv deix jauv Tin-Hungh nyei jauv. Ei Tin-Hungh naaic hec jiex naaiv maaiz biangh maaiz biouv fongc horc, dorh ninh mbuo win nyaan faaux. Hnangv nor nyei naaiv mingh hec jiex bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv maaih aqc yaac deix jauv naaic hnangv nor. Mbuo ei loz yaac daaih maaih Tin-Hungh ziux gunv ziux goux jienv mbuo, ninh daaih zueiz weic goux nzoih mbuo ong-taaix. Mbuo ei loz yaac duqv ei siang yaac daaih hec jiex daaih bun mbuo hnangv nor mv dorngc hnangv nor. Camv oc. Laengz zingh domh nauz gorngv duqv paah mengh daaih bun yietc zungv mbuo mienh bieqc hnyouv. Ninh nyei hnoi, haaix jiex gorngv nor, mba'hnoi yaac ninh nyei, hlaax yaac ninh nyei. Naaiv se daaih gorngv bun mbuo hnangv naaiv, naaiv a'zanc maaih ninh, maaih ninh m'geh baeng, maaih ninh m'Tin-Hungh, maaih mv zuqc naaiv ninh maaih Tin-Hungh aqv, mbuo maaih m'geh baeng aqv. Maaih ninh fun-faqv naamh nyouz yiem haaix yaac maaih nzoih m'geh baeng aqv. Hnangv nor, mbuo benx fin benx doz naaic daaih benx m'geh baeng, benx nzoih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh naaiv zanc naaiv mienh hungh naaiv ninh maaih hungh. Maaih hungh liuz ninh maaih taux m'geh baeng aqv. Hnangv nor yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Gorngv haaix dauh mbuo nzuonx seix oix ei Tin-Hungh, mv daaih bungx jienv hungh geh gu'nguaaic, bungx faaux geh yietc diuh domh geh, liuz mbuo daaih zipv faaux gu'nguaaic tin-dorngh aqv. Maaiz biangh maaiz biouv fongc horc liuz, mbuo nyei sin wuov deix naaic ninh mbuo mborqv lorh mborqv nzox hoqc jienv mingh taux se-dorngh, taux ninh nyei zangx ninh nyei zouv dorngh wuov. Liuz zuqc nor nzuonx daaih, zuqc nor daaih bungx faaux gu'nguaaic tin-dorngh, Tin-Hungh zipv faaux gu'nguaaic. Mbuo daaih njien-youh dingc lorqc, yiem gu'nguaaic domh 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 biauv-mbuov naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv nyei naaiv saeng-zong nyei jauv, nzipc zouv mbuo nyei jauv. Hnangv naaic nor, dongh hnyouv haaix se hnangv nor zoux, domh naaic maaih jienv se fungx fai mbuo wuov se yiem jienv haaix biauv namx fai mbuo yiem naaiv zoux fai hnangv nor yaac. Mbuo se naaic jauv naaic mbuo ninh nyei wuonh mbaeqv, ninh nyei se, ninh nyei wuonh, ninh nyei wuov gorngv ninh nyei guoqv ziqc, aeqv, dorh daaih naaiv miuc. Ninh nyei se naaic yiem haav janx wuov nyei dorngx domh biauv yaac zeiz, yiem mbuo nyei dorngx yaac mv benx hnyouv deix jauv maiv dorngc. Yiem janx nyei dorngx ninh se yiem janx nyei dorngx, ninh nyei wuonh guoqv ziqc dorh daaih miuc nyei dorh daaih naaiv Tin-Hungh ninh daaih tengx saax nzengc, zoux nzengc, gitv nzengc, dorh faaux gu'nguaaic tin-dorngh nzengc. Ninh se mbuo dorh mingh an haav, An nyei dorngx, an nyei zouv ninh mbuo maaiz ziangx dinc an naaic hnangv nor. Aav zuqc nor mbuo maaiz biangh maaiz biouv fongc oc, hnangv hnangv nor. Liuz ninh se daaih mbuo daaih houc jienv mingh nyei hnangv nor. Buov yaac duqv, domh zangx yaac duqv. Domh zangx yaac duqv. Biouv buov, oix gorngv buov jiex douz, oix jiex douz yaac jiex buov, kiev waac yaac duqv. Mv benx hnyungv deix jauv naaic maiv dorngc. Mbuo oix domh zangx yaac domh zangx duqv, oix hnangv naaiv zoux yaac zoux duqv. M'deix jauv naaiv oc, yie mbuo buatc nongx dingc lorqc. M'deix jauv mbuo mv benx hnyungv. Yie naaiv mbuo fun-faqv naaiv daaih benx fin benx doz naaiv, ninh mbuo dorh faaux gu'nguaaic tin-dorngh hnangv nor. Yiem naaiv mingh gorngv meih mbuo mienh muoz-doic, hnangv gorngv hnangv mbuo zoux wuonh nyei jauv, mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz. Hnangv meih mbuo daaih Tin-Hungh nyei dorngx liuz, nzunc naaiv yietc zungv gopv guon naaic ninh tengx mbuo dimv wuonh hnangv zuqc nyungc ga'naaiv. Mbuo maaih m'geh baeng, maaih nzoih Tin-Hungh, maaih nzoih naaiv juh hietc dauh mengh hungh yiem nzoih zueiz nzoih. Ninh tengx mbuo dimv nzoih horpc jaa nyienh kuv daic naamh fiuv nyouz faam wuonh cietv mbaeqv. Dimv nzoih yietc ninh biei gueix naaic ninh buang liuz waac dimv mbuo dimv nzoih wuonh fuoqv faaux mbuo buonv-sin. Dauh dauh nzueih mengh gamh gunv dauh dauh ziux nzoih. Mbaeqv yaac houc maengc, wuonh yaac houc mbaeqv. Maaih fing nzuonx daaih ziux ninh guaan maengc nyei tin-fing, maaih kuv fing, yie gorngv kuv fing wuov, zien fing zien sokv naaic ninh maaih douh norm zien, zien fing daaih ziux mbuo. Ninh guaan norm njang-fing njang-sokv ziux jienv mbuo siang-fing, mbuo daaih maengc ziux bun mbuo hnangv nor. Se daaih gorngv bun mbuo hnangv naaiv, gorngv zoux wuonh nyei jauv. Yiem naaiv miuc-dorngh zoux liuz yietc hnyangx naaic mbuo yaac mv zuqc zoux, nzuonx mingh aengx lorz mienh zoux yaac mv zuqc aqv. Yiem naaiv mingh Tin-Hungh gorngv nyei jauv hnangv nor, yietc hmuangv yietc gopv guon naaic mbuo daaih naaiv zoux liuz aqv, mv zuqc zoux aqv. Mbuo faam wuonh cietv mbaeqv hnangv nor oc. Ih hnoi yie aengx naaiv gorngv i joux waac. Ndau wuov ziangh hoc longx gorngv, ih hnoi naaiv benx zuqc mbuo bieqc mbuo faah hlaax wuov ninh nyei wuov japc zanc hnyangx, o, yietc zeiz hnyangx. Ih hnoi aengx wuov ninh nyei japc zanc hnoi gaengh jamv aac, faah hlaax naaiv, saeng-betv. Wuov ninh nyei yiem maaih ziangh hoc longx nyei gorngv joux waac daaih buangh mienh muoz-doic wuov camv dauh nyei. Ndau wuov haiz gorngv camv nyei mv baac daaih haiz mv nangc haiz hnamv mv cuotv waac gorngv, haaix zanc haiz hnamv duqv cuotv waac gorngv nyei. Liuz zanc naaiv da'yietv ninh haiz laengz zingh gau, za'diex mbuo, Tin-Hungh mbuo, kuv fing mbuo, ndau wuov ninh nyei ndau wuov dorngh hungh mbuo yietc zungv deix hungh, hungh mienv. Ninh mbuo zoux hungh zoux zungx naaic mbuo mv baac haiz laengz zingh ninh mbuo camv gau. Liuz maaih haaix nyungc yaac daaih zoux mbu'ziex norm sipv se daaih maaih sai-diex. Tin-Hungh mbuox sai-diex mbuo daaih, sai-diex mbuo daaih gorngv mbuox mbuo daaih, mbuo se daaih ei jienv Tin-Hungh mbuo, mbuo singx zaangc nyei jauv zoux, zoux jienv mingh. Ih zanc naaiv daaih laengz zingh camv gau sai-diex mbuo. Haaix nyungc zoux duqv naaiv biei biaa hnyangx aqv, yaac daaih yiem naaiv sai-diex mbuo dorngx. Haaix nyungc yaac daaih mangc ninh mbuo caux Ziouv nzie weih, ninh mbuo yaac hnyouv ndaauv tengx jienv da'bung mienh muoz-doic yaac mv wuov ninh nyei se daaih buatc dongh hnyouv nyei domh nzoih daaih. Jiex naaiv yietc norm zipv, jiex haaix nyungc zipv se daaih buatc mienh muoz-doic se daaih dongh hnyouv nyei caux jienv domh nzoih daaih, caux jienv zoux, zoux liuz daaih domh nzoih yaac daaih duqv longx nyei. Haiz wuov laengz zingh camv haic lorqc. Tin-Hungh mbuo, sai-diex mbuo, maaih nyungc yaac zuqc mangc wuov Tin-Hungh mbuo sai-diex mbuo zoux wuov zoux diex zoux maac bun mangc mbuo. Hnangv mienh gorngv nor, wuov zoux dauh saeng mbuo gunv yietc norm wuov laangz hnangv. Sai-diex mbuo naaiv ninh mbuo yaac mv zeiz zoux dauh saeng, gengh zoux wuov mienh hungh mingh gunv lungh ndiev ziex norm dorngx, ziex norm gorqv-jaa, oix zuqc gunv haaix ndau mienh yiem haaix ndau ndongc haaix go yaac zuqc ko daaih naaic mingh, yietv nyeic norm dorngx yaac zuqc ko daaih naaic mingh. Mbuo ninh mv baac gengh zeiz maaih gong-daqv longx haic lorqc. Sai-diex mbuo, mbuo i hmuangv yaac maaih gong-daqv longx, yaac maaih deix buonc longx. Mienh camv, mienh muoz-doic haaix dauh mbuo yaac haiz ndiev duqv tengx, camv nyei, yaac mv haih gorngv camv gorngv hnangv, yaac gorngv O, hitv wuov Tin-Hungh mbuo dimv baengc oc. Deix naaic ninh gorngv gengh an dien, mv zoux dien naaic se mbuo naaic direct ninh mbuo. M'deix daaih ei yuoqc bingx zaa, daaih tengx yie zaah dimv nyei buonv-sin daaih, daaih benx norm gorqv-porqv dongh liouh njiec ziex yaac lorh bun baengc wuov. Hopv ndie camv ndie jienv ndie bun ninh yiem njoux jiex zinh nyaanh njoux jiex mingh wuov. Mienh muoz ndau nzauc maaih guaa maaih biouv lo haaix nyei oc. Mienh muoz mbuo ei jienv nor mingh zorqv nyanc oc mienh muoz aac. Jiex bung. Yie maaih nziaamv-gaam liuz, aengx maaih nziaamv-hmei liuz, aengx mouz-ndongx. Mbuo ga'naaiv ganh daaih Tin-Hungh ganh dongh naaic mbuo tov ndie hopv, bun nziaamv-junc nziaamv-gaam lo haaix hopv, hopv liuz bun ninh longx, zingh njang bun ninh njang jienv faaux, bun ninh mv dungx mbuov njiec mienh muoz. Ov, liuz nongx loh nauz aac. Deix hnoi mbuo aengx nzuonx hnangv. Haaix nyungc nziaamv maaih, liuz longx. Tin-Hungh nzuonx daaih ov, ih hnoi peux yuoqc ov, nzuonx daaih naaic mbuo maaih zei benx naanc nyei ov. Naaiv jienv naaiv yie gan jienv doh nauz mingh hnoi, dangh ndie nzengc nor. Ov, buo lauh haic loh, zeiv aac, taux zanc mv gaengh ziangx oc. Muoz dauh youz jienh gorngv ninh yiem naaiv, mv dauh dorngx naaiv siouv hoz mienh muoz, mv dauh gorngv nzaaux douz naaiv daaih naaiv. Dauh youz buatc ninh naaiv lauh jienh nyei oc, taux ndau buov. Ov, naaiv tengx buov zeiv oc, jienh hoz. Biangh biouv nyei maaih camv oc, mienh muoz naaiv, ndui nyei naaiv. Naaiv oc, camv nyei oc. Nyungc yaac maaih. Biouv camv gorx. Buov zeiv, buov zeiv oc, buov zeiv oc, hitv aac. Ziex norm daaih nzauc. Mienh hnoi yie korv ziex nzunc, yie jiex ndaaux jaax bun nzunc nzunc. Ov, yie naaiv ninh mbuo daaih zorqv nduov wuov nziaamv-gaam, nziaamv-hmei, nziaamv-hlang nyei ndie hopv oc. Camv dauh. Mbuo jauv dauh nziaamv-hmei nziaamv-gaam nor ganh funx jienv ninh mbuo mingh haav zuqc daaih ganh mingh zueiz norm dorngx naaiv oc. Zorqv dapv jienv meih nyei mbuoqc oc. Dapv jienv mbuoqc, dapv jienv mbuoqc yie deix mbuo zoux. Naaiv ninh mbuo kaav taux zorqv ndie oc, hitv naaiv. Ndie wuov, bung haaix dauh lo wuov, bung jienv wuov. Wuov, ninh wuov zueiz ndau. I'll find that. Like yesterday, I have a big pain on my lower back. It's big, big pain. So I don't know, you have something for me? Yeah. Ninh gorngv hnoi jaav mun gorn, ninh gorngv dongh naaic maaih hnyouv ga'naaiv bun ninh naaic hnoi gaax. This, yeah. Little bit stronger. Okay. One shot. Yeah. One shot. Yeah, one shot. Just don't take it home. No, nobody bring it home. Just drink it here. Okay. Yeah. One shot, only today. Oh, okay. Mv dauh janx-gorx mv baac ninh duqv baengc daaih. Ninh mv baac maiv lamh dorngx kaux, kaux taux Tin-Hungh. Rosie, come in here. There you go. One shot. Thank you. Yeah, you done. You done. Okay. Yeah, if you wanna eat, you could stay because we haven't cooked the main course yet. Yeah. Here we go. Okay. Okay. Yeah. Thank you so much for everything. Okay, you're welcome. Thank you, thank you. You still have some medication at home? The herb? Yeah, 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 yeah. You got mine, no? Jangx hnoi, hnangv hnoi oc. You could come back on Tuesday. Yeah, okay. Okay. At what time? What, 幾點呢? 10 o'clock. 10 o'clock? 10? Okay. Yeah. Okay. Thank you. Rosie, mv dauh mv baac ninh hopv ga'ndiev longx ninh hengv haic mv dauh naaiv. Dauh naaiv heuc Rosie oc. One shot. Okay. Yeah. Okay. Hold on, hold on. He's had some special. Okay. Mueiz Bienh, Mueiz Bienh. Thank you so much. Thank you, thank you. Bye, Candy. Ninh dongh dauh zorc naaic, ninh a'hneiv gau, jaax nyiemv nyei ba'hnoi aqv. Ninh gorngv hiuv duqv mienh haaix dauh zorc, haaix dauh yaac mv haih longx duqv i hnyangx camv hnyangx lorqc. Ninh gorngv daaih naaiv laeh bun daaih naaic, douz ndie bun ninh hopv liuz ninh a'hneiv gau, deix ninh gueic jienv daaih cuotv baaix dongh naaic. Dongh dauh jiex muangx nor maah. A'hneiv haic. Thank you, thank you. Thank you. Mv dauh naaiv jangx gaengh buatc jiex siang-daaih nor, mv dauh, dauh nzunc. Maaih camv dauh nyei, maaih deix gaengh buatc daaih. One shot. Yeah. One shot, yeah. Thank you. Mv nzunc naaiv dongh naaiv naaic gaax mbuo maaih hnyouv baengc nor mbuo gorngv nor oc. Daaih yie mv baac zuqc hopv aax ndie yaac benx nyungc baengc maaih nziaauc gaam nziaauc hmei nziaauc ginc ih hnoi Tin-Hungh cuotv wuov, zoux daaih peux yuoqc wuov, zoux daaih com yuoqc wuov, com cuotv nziaauc gaam nziaauc hmei wuov, wuov, zoux daaih domh nzoih duqv yuoqc wuov, daaih bun zeiv baav wuov, zoux daaih gorngv wuov nziaauc benx hmei nor wuov, zoux daaih Tin-Hungh wuov. Mangc benx hmei naaiv, mangc saah. Zanc naaiv mienh muoz mbuo zuov jienv naaiv zorqv ndie oc, da'yietv yietc zungv naaiv. Maaih hnyouv ndie zoux hnyouv baengc maaih nyei. Go nyei amx jienv hnangv. Daaih ninh huing jienv gormx bun ndie. Gormx naaiv yietc zungv mienh muoz zuov nzoih nzengc naaiv. Zueiz jienv naaic njoux da'hnangv nyei mv zeiz? Duqv njormh naaiv. Yie naaiv nor mv duqv njormh naaiv daic. Lauh deix nyei mv bei. Yie mbuo naaic maaih deix muangx nzengc daaih nzuonx. O, jiex mv bung. Wuov, mv duqv ziangh hoc jiex mv bung, hitv jiex mv bung daaih mangc gaax. Mienh muoz doic mbuo zoux haaix nyungc yiem mv bung oc. Ninh mbuo zoux lai oc. Jungx japc nyei oc. Camv dauh haic oc. Wuov, dauh dauh แม่ครัว benx janx. Ninh mbuo mingh dimv baengc aqv. Miangh longx nyei, miangh zuqc dimv lorqc miangh aqv. O, mv bung naaiv ninh mbuo zoux lai hnaangx oc. Japc mv japc nyei. Zoux lai hnaangx gaatv orv la'haaix. Gaatv dungz zuih oc. Mv dauh gaatv wuov dungz hlan, dungz piom. Gengx nyei lorqc, mv gengx haih gaatv dungz zuih lorqc. Ninh mbuo gaatv orv daaih zin nor mv deix zoux gong buo dauh. Zoux gong mienh haic oc ninh mbuo. Cauv dungz hlan. Bieqc naaiv gu'nyuoz mangc gaax. O, mv dauh yietc ziangx nyei loh. Faaux naaiv gu'nguaaic ห้องครัว mangc gaax ninh mbuo. Bieqc nziaauc caqv wuov nyaam aqv, guon nimc deix wuov. Deix naaiv lanz, hnyouv sie daaih naaiv lanz. Lanz ga'naaiv zoux jienv lai-hnaangx gaeqv ziangx. Ih hnoi naaiv nyanc kaux soiv taux lanz deix biouv la'haic. Maiv nyanc hnyouv, nyanc siaaux leiz. Kuv horpc maaih muoz yiem mbiaauc mbiaauc nor mienh muoz. La'baengx zaamv hnangv gengh se horpc zuqc hiuv. Hnyouv sie deix hiuv, buoz-zaux dongz. Battery 18% naaiv duqv lauh deix. Yie gorngv i joux waac bun mbuo muangx. Jang wuov gorngv baan yaac gorngv liuz yaac buatc maiv maaih haaix dauh dongz. Mbuo gengh hnyouv ngaengc haic fai? Gorngv mbuo za'gengh hnyouv ngaengc liuz nor, muangx longx oc. Naaiv yie mbuo maaih norm gorn naaiv, tengx doic nyei jauv liuz ninh mbuo gorngv camv-baan lorqc liuz, yie aengx doqc deix bun mbuo muangx. Naaiv norm gorn naaiv mbuo heuc Iu-Mienh Seng-Zong Nzipc Zouv Gorn. Norm gorn naaiv se naaiv sai-diex Guei Linh mbuo liepc daaih, caux Luangh Wuonc, caux Yauh Jiem, caux yie, caux Uv Wuonc Yongh naaiv. Liuz nor, liepc daaih mv gengh lauh liuz gorx, hnamv daaih hnangv jangx haih tengx duqv mienh muoz nyei nor, liuz yie doqc deix naaiv kouv gong bun mbuo muangx. Se maaih yietc guanh dongh hnyouv oix tengx oix caengx taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx dongh zaangc mienv wuov guanh. Yie mbuo maaih sai ong zoux sai sipv mienv maaih lienh liz daaih duqv 30 hnyangx aqv. Yiem japc zaanh hnyangx naaiv 9 hlaax saeng-9 naaiv norm hnoi, duqv maaih mbuo nyei sai ong ziex laanh dengv bieiv caax laangh taux liepc maaih yietc guanh dongh hnyouv tengx doic nzie weih taux mienh maaih baengc, maaih mienh ndortv naanc, maaih mienh nzuonx seix, aengx maaih mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv 12 fingx zeiv-fun lunx wuov baan, beiv taux ninh mbuo nyei die maa nzuonx seix ziangh hoc, mv hiuv duqv hnangv haaix nor fiou, qiemx zuqc longc tengx. Auv nqox doic yaac fih hnangv nyei, doix zuqc yietc laanh mingh ndaangc liuz, laanh baav m'sieqv dorn nqa'haav mv hiuv duqv hnangv haaix nor, mv hiuv mienv nyei jauv, qiemx zuqc longc tengx. Fih hnangv naaiv norm gorn se maaih tengx taux sipv mienv, sipv nyungc horngh mienv, hlo faix, maaih nzoih zoux sai, mangc hnoi, tengx fiev sou gatv zeiv, tengx qaqv, tengx caangh laangh, tengx za'eix. Beiv taux gorngv mbuo daaih mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv hiuv hnoi, oix longc norm hnoi sipv mienv, oix longc saeng-waangc hnoi ni, mbuo tov daaih norm gorn ninh mbuo maaih mienh tengx mbuo mangc. Oix zoux haaix nyungc qiemx zuqc longc tengx, mv maaih mienh tengx, ninh mbuo gorqv tov daaih norm gorn ninh mbuo haih nzie weih duqv taux mbuo. Taux nzie weih taux mbuo nyei die maa, dorn sieqv fun-faqv, mienh muoz doic, yiem go yiem fatv, duqv hiuv duqv haiz liuz, daaih njoih, daaih bieqc daaih juangc, benx yietc guanh dongh hnyouv camv jienv faaux, hiaangx jienv faaux, nzie weih mbuo nyei zeiv-fun, heuc finx daaih maaih mienh tengx fiev mbuox fai faaux mbuox, juangc duqv nyei oc. Mv gunv gorngv haih sipv mienv mv haih, m'jangc m'sieqv yaac daaih juangc duqv. A'hneiv zipv oc. Faaux meih nyei mbuox, aengx faaux meih nyei douc waac finx hoc hnangv. Qiemx zuqc longc tengx, jiu tong mbuox hiuv hnangv extension. Naaiv norm gorn zaangc nyei leiz se za'gengh oix zuqc dongh hnyouv tengx doic nyei. Mbuo gapv jienv doic benx yietc guanh camv nyei nor, mbuo guinh tiuv jienv mingh. Taux haaix laanh nyei nza'hmien buonc nor, ninh zuqc mingh tengx. Maaih waac naaic fai oix faaux mbuox bieqc, qiemx zuqc longc tengx nor, heuc finx daaih lorz duqv douc waac finx hoc. Maaih naaiv Guei Linh, maaih naaiv Zeux Lorngh Wuonc, Maaih naaiv Ziouv Luangh Wuic, maaih naaiv Dangc Wuonh Yongh, maaih naaiv Ziouv Luangh Fioux, maaih naaiv Ziouv Ndo Linh. Ih zanc norm gorn naaiv, da'faanh gorngv mbuo haiz liuz mbuo oix nor, naaiv dongz sin daaih yie zueiz jienv maengx dieh mbuo oix faaux mbuox nor, yie mingh tengx mbuo faaux aqv. Se mbuo ganh maanc hnamv, yie bun jienv zeiv mbuo dorh nzuonx mingh doqc bun mbuo dorn-jueiv fun-faqv doqc mangc gaax. Mbuoqc naaiv hnangv, laengz zingh oc. Ninh mbuo hopv leiz ndie, ninh mbuo buov hung laengz zingh wuov Tin-Hungh mbuo singx zaangc zaangc fin ninh mbuo. Youc daaih juangc jienv lomh nzoih, laanh tengx laanh oc. Gorngv daaih mv eix yaac mv benx nyungc, ninh mbuo bun jienv zeiv mbuo mangc, dorh nzuonx ninh bun wuov ndau wuov hmuangv doic mangc gaax. Nyei ih hnoi nyei jauv se zoux se daaih nzengc mbuoqc naaiv liuz mv baac mbuo aengx maaih zuov jienv wuov ndau wuov mbuo zoux lai hlaaix nyanc, mbuo zoux jienv aqv liuz mbuo zuov nyanc liuz lai hnaangx mbuo daaih nzuonx orqc, mbuo daaih mbienx mbuo nyei ong-taaix nyanc hnaangx oc. Mbuo nyei ong-taaix ziex doic aqv. Ih hnoi naaiv mbuo kuv ziangh hoc mbuo duqv daaih naaiv buangh ong buangh taaix, buangh gux nyei wuov, taux ninh mbuo nyanc hnaangx mbuo daaih tengx ninh mbuo maaiz zuiz. Ninh mbuo a'hneiv ndongc mbuo hnangv gorngv maaic zuiz naaiv mbuo mingh yaapv nyei ndiev loh wuov. Ih hnoi naaiv mbuo zuqc mv dungx huaang lorh nyei wuov. Daaih yietc cing gitv nyei orqc, mienh muoz doic, mbuo daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc nor, dongh ih hnoi aqv oc. Hnangv nor laengz zingh orqc. Zinh orv deix yuoqv gorx deix i dauh zinh orv. Zouv dingc. Hitv ninh mbuo mv gaengh maaih hnyouv zoux. Maaih yiem naaiv hitv kuonx laanh ga'naaiv. Ziex orv deix ninh mbuo ziex orv, dongh buov hung wuov deix ninh mbuo buov hung, maaih deix zueiz huaav bung. Naaiv fingx wuov dauh cameraman naaiv, ninh hitv naaiv liuz ninh zanc mingh aqv. Hello. Zengx jaux yaac se zungv daaih heuc duqv, yaac se zungv daaih beiv naanc, yaac se baengc, mv deix yaac se zungv daaih zuiz-nimc aqv. Yiem jaux gitv jiex, yiem jaux yaac se lomh nzoih yaac se Tin-Hungh mbuo zoux yaac se zungv daaih gitv jiex yaac se mv deix yaac se jaa-fin yaac se zuiz-nimc, yaangh mienh nyei zuiz-nimc, yiem jaux gitv jiex. O, yiem jaux loh. Zov mbenc nzoih dieh wuov, hitv daaih dangh mbuo tengx mbuo heuc wuonh nyei naaic bun mbuo oc. Tin-Hungh gorngv mbuo dimv wuonh mbuo, hitv dangh dimv nzoih mbuo horpc jaa jienv kuv daic naamh biuv nyei nyei faam wuonh jienv mbaeqv. Mbuo baeng nzoih dieh ndaauv liuz, yie mbuo tengx mbuo heuc wuonh aqv. Tin-Hungh gorngv hnangv nor oc. Zanc ninh gorngv taux mbuo bun mbuo, daaih dangh yie mbuo daaih tengx mbuo heuc dimv wuonh bun mbuo oc. Daaih dangh mbuo nzuonx aqv, yie mbuo maaih gorngv mbuo haaix dauh maaih baengc hniev jiex deix wuov oc, maaih yietc dauh bun yietc jorngv ndie bun mbuo dorh nzuonx hnangv nor oc. O, ninh mbuo zoux ziangx lai daaih loh, hitv naaiv ninh mbuo dorh lai cuotv loh. Naaiv haaix dauh nyei baeqv si aqv? Naaiv haaix dauh nyei baeqv aqv, naaiv mbuo? Naaiv haaix dauh nyei baeqv aqv? Gaax haaix dauh nyei baeqv. Jiex bung daaih, ninh mbuo zouv zuqc hnaangx. Ganh zuqc ndongc nyei. Cuotv daaih haaix dauh zuqc ndongc nyei, citv laaix mangc mbuo ganh nyei heh oc. Jangx bung daaih. Dauh cuotv zorqv 20 ndorn daaih maaiz biaa nor, mbuo shortv zuqc 80 ndorn mi'aqv. Naaiv nyei dauh, fun naaiv naaiv oc. Biaa norm ticket. Good luck. Good luck. Laengz zingh yie dauh muoc. Yie zungv deix lui ninh dongh dauh muoc maaiz daaih, jang bun ninh sieqv daaih maaiz ticket wuov, naaiv ninh maaiz bun yie oc, yie dauh muoc muangx seng wuov, laengz zingh. Naaiv ninh maaiz bun yie. Ninh ganh zungv daaih maaiz 20. Ninh maaiz norm baac jaax yaac 100 lengh. Maaih buo dauh hnangv, yietc dauh 20 maaiz daaih gaax, maiv dorngx gengh camv ziex baeqv luoqc ziepc hnangv nor. 5 minute, 5 minute liuz. Naaiv daaih gorx taux daaih, 20 ndorn duqv biaa norm ticket dorh daaih. Aengx caa i dauh oc. Biaa norm. Nqa'haav maaiz mv deix zuqc, dangh nor zorqv zuqc loh. Maaih maengc lorqc, maiv ziangh hoc mbuo. Maiv maengc maiv yaac jauv. Zeiz lorqc. Ok, caa 40 ndorn mangc gaax maaih haaix dauh. Domh mienh maaiz biaa dauh, laengz zingh domh mienh, laengz zingh domh mienh. Aengx caa 20 ndorn hnangv, mangc gaax haaix dauh. Salad mbeux cuotv loh. Naaiv, naaiv, naaiv. Maiv dongh aqv, meih request duqv fulfill mi'aqv loh, nduov maaiz nzengc mi'aqv loh. Mbuo maaiz nzengc naaiv buonv gorngv ninh nyei on sale hnangv, nduov 20 ndorn daaih lorz gauh buonv maaiz. Ninh maaiz, naaiv nzengc mi'aqv loh naaiv. Naaiv gorx, laengz zingh, laengz zingh. Nzunc naaiv maiv dorh meet meih nyei nduov fulfillment nyei lomh nzunc naaiv. Laengz zingh, laengz zingh. Mv nzunc naaiv daaih zorqv duqv. Mangc gaax, mbuo nyei president jaax haiz mi'aqv. Dongh naaiv aac, meih daaih zorqv ndaangc oc. Biaa diqv naaiv hnangv. Ok. Bun nziex maac maah. Aav dauh zuqc maiv maaic bun ninh, dongh meih zuqc nor bun ninh maiv loh. Gorngv haeqv ninh mv maaic. Yie maaic liuz leiz norm gorngv maaic bun mienh, dauh zuqc daaih yie dongh norm zuqc nor yaac yiouc zaam oc. Wuov, nziex maac ninh longc norm naaiv. Yie mbuo maiv duqv zoux, daaih zorc jienv norm zuqc. Mangc gaax waaic nor, heuc ninh ganh cuotv nor, maiv maaic heuc ninh ganh betv nor. Yie daaih gorngv mbuo maiv maaic, lomh siou jaqv. Ok, mbuo daaih nzoih faaux oc. Ok, mbuo nyei president yiem, heuc bueiv daaih zorqv bueiv aac. Bueiv jiex, president mienh horqc naamh fai mienh horqc ndau mv buatc, buatc yiem ndau. Ninh gorngv heuc aa hlang deix nor, mbuo hnangv nzuonx aa aiv. Hnangv naaiv nyei nyauv deix hnangv mbuo nyauv hmeiv nor, sorng hmeiv nor, gorngv dorngc hmeiv. Ok, nor duqv lorqc. Yaac nyei, yaac nyei. Hnangv nyei, maiv dorh aqv longx. Maiv. Cuotv letv mi'aqv dorh aqv. Duqv biaa norm zorpc jienv seix gaax mbuo daaih maaih raffle ticket daaih souv jienv ndau mienh muoz. Mangc gaax haaix dauh ih hnoi duqv haaix nyungc. Hnoi mbuo zoux nzunc maaih ga'naaiv yaauc, yie daaih ga'fiqv gorngv, ziangh hnoi mangc ziangh mienh bieqc jienv zaangv nzuonx nzunc. Haaix nyungc hueiv nor, ndortv. Ok. Wuov, zorqv ih zanc haaix nyungc prize, da'gaengh mbuo mbuox yie first prize haaix nyungc ga'naaiv. Lunh leiz oc. Da'gaengh maiv doic maaih nyei. Mbuo haaix dauh maaiz nor, gunv daaih last minute nor. Zuov laaih ziangx mingh hopv. Last minute nor, lunh leiz ndaangc. Mangc gaax haaix dauh zuqc. Yiem bung aamx daaih mangc mv buatc. Naaiv nor wuov, fu'jueiv caan nyei lunh leiz. Mbuo yaac zorqv aqv. Zorqv lunh leiz oc. First รางวัลที่หนึ่ง. Mangc gaax haaix dauh. Haiz. Daaih, sortv daaih mangc gaax. Mbuo muangx loh, number naaic wuov. Aeqv, sun nongc nqa'haav deix wuov, biei norm oc. Nongc buo norm. Buo norm oc. สอง สาม สี่ liangh jienv naaic haaix dauh maaiz? Nor, ga'dauh, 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 สอง สี่ สาม. สอง สี่ สาม nqa'haav deix buo norm oc. Dauh maaiz. Ok. Winning number is 243. Last three number of your ticket. Anybody? 243. Last three number of your ticket. Ok, dauh maaih oc, nqa'haav deix number wuov oc. สอง สี่ สาม oc. สอง สี่ สาม nqa'haav deix buo norm. Mv zuqc nor yie mbuo siou jienv heuc loh, zuov daaih mangc gaax, mv maaih dauh orqc. Ok, รางวัลที่หนึ่ง mv gaengh zuqc naaiv, mbuo siou jienv nzuonx bieqc รางวัลที่สอง. ที่สอง naaic dongh haaix nyungc? Dapv jangx maengx wuov maah. Baeqc wuov. Yie, meih buo hungh yie zuqc doqc naaiv, meih naaiv mv maaih สอง สาม สี่ lorqc. No, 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 สอง สี่ สาม a'jang wuov. รางวัลที่หนึ่ง maiv zuqc ผ่าน mi'aqv oc. Siou jienv ndaangc dangh mbuo daaih da'nqaang gorngv, ok, mv zuqc zorqv รางวัลที่สอง haaix dauh yaac daaih zorqv. Dongh naaiv daaih zorqv norm fai? Zorqv aqv. O, dongh naaiv mv zorqv naaiv. Dongh naaiv mv zorqv nyungc. Bun ninh zorqv naaiv. Bun ninh seix norm gaax nyungc aqv. Zorqv zuqc ninh ganh nyei nor, baac yaac dauh mangc mienh muoz. Yietc kuaaiv oc, meih zorqv ziex kuaaiv yaac naaiv, naaiv, naaiv. Ok, mangc oc, number nqa'haav deix buo norm number naaic, ndau wuov 198, haaix dauh maaih 198? 198. Last three number, 198. Oh, we have a winner right here. Okay, congratulations. Congratulations naaiv, laengz zingh naaiv. Yep, got it. Naaiv zuqc nanv jienv naaiv. Gaengh dongh naaiv siou jienv deix zuqc nyei, an jienv maaih loh oc. Longx haic loh, nzueic nyei oc. Baeqc maaih, naaiv, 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 naaiv. Ok. Mangc gaax, haaix dauh zorqv duqv lorqc. รางวัลที่สาม dapv jangx nor ga'naaiv nzueic nyei oc, maeng nyei. Yaac huaav gorx aqv. Hnangv duqv hnangv haic ninh mingh taux aiv deix. Aiv deix, aiv deix. Zorqv zuqc meih ganh nyei. Mv gaengh zeiz lorqc, aav dangh gorngv zuqc naaiv heuc ninh aengx tipv double nyei. Ok, mangc gaax number haaix nyungc. Ok, mangc jienv nqa'haav deix number oc. O, jangx dauh hungh, zoux jangx zoux mienh wuov, naaiv hopv gaux, naaiv hopv gaux, zoux jangx nauz aac, meih nyei naaiv hopv baeqc maaih, maaih naaiv hopv gaux ziangx lorqc, meih zuqc maiv loh. Norm naaiv naaiv hopv gaux oc. Haaix dauh maaih naaiv hopv gaux? Nauz aac, meih nyei number mbaih jienv nor meih zuqc meih naaiv aengx da'nqaang da'claim loh. Meih maaih naaiv hopv gaux? Haaix dauh maaih naaiv hopv gaux? 169 oc. Last three number of your tickets, 169. 169. Anybody? Any winner here? No? Oh, we have winner here. Naaiv from Auckland. All right, let's see. 16. Yep, congratulations. Naaiv laengz zingh camv oc. Laengz zingh. Naaiv mbuo daaih go dorh jienv ninh maa ninh daaih mbuo daaih yiem Auckland oc. Ok, jiex mi'aqv. รางวัล Ok, mv nzunc naaiv zorqv da'nqaang รางวัลที่หนึ่ง wuov, lueic leiz wuov. Heuc dangh. Ok, nyei duqv gaengh oc. Meih siou jienv deix norm zuqc mi'aqv deix naaiv. Jangx wuov norm ที่หนึ่ง zorqv ndaangc yie da'nqaang heuc nzunc oc. Mangc gaax haaix dauh maaih mv deix number ndau wuov 243 oc, 243 oc, jangx number 1 wuov. รางวัลที่หนึ่ง wuov, 243 oc, 243. Haaix dauh maaih naaiv daaih zorqv naaiv liuc leiz duqv, mienh muoz aac. Gorngv maaih naaiv yie mbuo aengx nyopv nzunc loh. Nzuonx mi'aqv. Nzuonx nor mbuo aengx zorqv siang maah nyungc aac. Ok. สละสิทธิ์ nyei oc. Mangc gaax haaix dauh daaih zorqv. Aa, bueiv aengx zorqv fai? Dauh zorqv duqv lorqc. A'jang daaih bueiv zorqv gorngv mv zuqc orqc, mv nzunc daaih zorqv zeiz lorqc. รางวัลที่หนึ่ง แตนแตน Caux jangx leiz mv go nyei oc. 261 oc, 261. รางวัลที่หนึ่ง 261. Haaix dauh hingh naaiv daaih zorqv oc, 261. 261 mienh muoz aac, รางวัลที่หนึ่ง mv zuqc nor daaih mbuo zuqc zorqv nzunc loh. Mangc gaax mbuo haaix dauh yiem haaix bung wuov. Mangc gaax mbuo, mbuo yie ganh nanv jienv naaiv gaax, 261 naaiv domh dauh dorc nyei. Mv maaih oc, naaiv ninh nyei เลข 3 guaix maengx hnangv. 261 mv haaix dauh maaih oc. Norm naaiv aqc deix niaa. Duqv mi'aqv. Daaih naaiv mangc gaax. Last three number mbuo. Hnangv nyei, daaih mangc gaax. O, mv zeiz gorngv hnangv loh, zuqc mi'aqv. Laengz zingh, laengz zingh doqc aac. Congratulations, meih nyei ndau wuov big prize oc, ih hnoi รางวัลที่หนึ่ง. Gorngv ninh kuh jienv haic, wuom nqaengx yaac mv hiuv aqv. O, maaih camv, maaih camv. Tengx ninh mbaix daaih ติดตาม gaax naaiv, yie gorngv haiz deix wuom nqaengx nyei oc. Tov zuiz gorngv jienv duqv dorh naaiv อันตราย daaih yie wuom nqaengx nyei. Naaiv ninh duqv รางวัลที่หนึ่ง. Ziangx maah, ih hnoi mbuo naaiv hnangv, raffle ticket yietc zungv duqv ziex, mbuo yie gaax nyaanh duqv ziex, 800, 600, 700 ziex oc. Gorngv mbuo nyei redeem next time. Duqv ziex, haaix jangx gorngv duqv 800, 900 norm ba'laqc daaih dongh deix dorngx lorqc. Laengz zingh camv wuov mienh muoz ih hnoi, ndau wuov mienh muoz yietc zungv caux jienv zoux muonh orqc. O, maiv dorc daaih daaih lorqc, mangc gaax duqv ziex. Siepv nyei naaiv, mv zuqc zoux gong kouv nduqc dangh hnangv duqv mbuo naaiv. Naaiv dauh naaiv borngz ninh wuotv zuqc ninh zaux orqc, wuotv zuqc ninh zaux naaiv tov ga'ndiev hopv gau zaux longx nzengc mi'aqv. Liuz nzunc naaiv ninh mv baac gengh sienx nyei, maaiz hungh louh daaih nzuonx biauv buov hung naaiv ninh gorngv, dongh nauz zuqc zorqv saaiv bun ninh daaih jienv nzuonx nyei orqc, an jienv hungh louh. Deix mbuo ตลาดนัด. O, mv bung baac maaih ตลาดนัด nyei niaa, zungv duqv daaih mangc mienh muoz doic maaic ga'naaiv yie. Jangx gorqv-gorqv nyei. O, yietc jorm gau, mv dorh jienv ga'naaiv daaih corng mbuo. O, nzaaux nzormc nyei nzaaux nzormc, nzaaux bienh nzaaux bienh, nzaaux lai nzaaux lai. Ninh mbuo nzaaux zeih nyei nzaaux zeih, zouv lai, zouv zuoqc loh, hitv ninh mbuo ndamv loh. Ninh mbuo mbenc lai, ninh mbuo ndamv lai oc, hitv naaiv. Mv deix naaiv ndau wuov orv mbungv opv daaih. Dauh dauh bouh, dauh dauh an. Dorc zinh orv dorc aqv. O, dorc zinh orv. O, ndamv hmei orqc, hmei njiec. Siou ging orv deix aqv. Siou ging, siou heiv. Maaih la'njoux, maaih la'njoux biouv, maaih wuov. Nyungc naaiv maaih biei nzormc, se maaih biei nzormc. Mv nzormc naaiv ziepc biauv lai. Mv norm Yiem siou sai jaux. Zuiz. Mbuo zuqc gorngv hnangv bun bangc yie mbuo hnangv, mv baac yie mbuo mv haih dorngc mbuo. Mbuo zuqc gorngv cuotv, ih zanc mbuo zuqc gorngv cuotv Facebook, mbuo bun yie mbuo gorngv cuotv Facebook, ih zanc yie benx nyungc baengc, ih zanc yie gorngv daaih hnangv nor, yie nor Tin-Hungh zorc mbuo cuotv daaih hnangv haaix nor nyungc. Update ih zanc mbuo benx norm baengc daaih hnangv nor liuz, ih hnoi yie mbuo zorc daaih mbuo yaac ndongc haaix hnangv nor nyungc. Ih zanc mbuo hnangv yie, beiv zanc mbuo mba'zangv ih zanc yie mbuo, mbuo buatc hnangv nor nqopv jienv oc. Ih hnoi yie mbuo zorc liuz mbuo mangc gaax mbuo njaaux daaih hnangv haaix nor nyungc. Duqv nyei, duqv nyei. Ganh nyungc ga'naaiv naaiv ninh nyei aac. Miangh zoux duqv ganh nyungc ga'naaiv nor daaih yie mangc gaax haaix nyungc ganh nyungc ga'naaiv. Wuov, dopc nyim dopc hnyouv aqv. Meih nyei sesame ball popular nyei oc. Oh, it is? Okay, nzengc siemv nyei. Janx, mv zeiz, wuov ที่ 2, Janx nyei เดือน ห้า ที่ 2, mbuo Mienh nyei 4 hlaax saeng-5. Mbuo nyei Benx ziangx loh, hitv ninh mbuo heuc mienv loh. Heuc liuz mienv liuz nor, Mv deix aengx maaih guanh yiem naaiv. Zueiz naaiv ndiangx-gorn bingx laangh. Ih hitv naaiv nyutc jorm nyei oc. Ninh mbuo zueiz naaiv se maaih deix deix. Naaiv dorngx se maaih diqv dien shade nor, bingx laangh. O, nduov wuov, mbenc ziangx loh, mienh muoz-doic mbuo, nduov wuov, kungx wuov deix ninh mbuo zanx jienv ndaangc aqv. Mv gaengh kungx wuov deix ninh mbuo mangc. The first one, that's you. Oh, hitv benx ziangx hnaangx loh. Yiem duqv njiec nyei lorqc, mingh zueiz jienv maah. Yiem wuov daaih zorqv ndie bun ninh maa. Dongh hnyouv nyei nzuonx daaih se gorngv, Baeng dieh ndaauv daaih nyanc hnaangx oc. Buonv ndoh suiv oc. Tov zuiz, tov zuiz. Da'nyeic norm dieh wuov daaih daaih mv baac zoih mv bei hnangv gorngv mienh muoz-doic mbuo buatc lai mv zoih nor gunv mingh ndau wuov ninh mbuo an lai nyei dorngx zorqv oc. Mangc gaax haaix nyungc zoih eix duqv zuqc wuov, horpc hnyouv eix duqv zuqc nyanc nyei nor gunv jiex mv ngaanc mv bung naaiv ninh mbuo zouv lai daaih donv mv bung naaiv daaih zorqv oc. Liuz hnangv gorngv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh eix duqv zuqc zueiz dieh wuov deix gunv faaux daaih. Dorngx daaih zorqv hnaangx nyanc nyei dorngx mienh muoz. Ndortv lorh dorngx. Maaih nyei, huaav dorngx camv nyei. Huaav cien maaih yietc liuz, yietc liuz ndie daaih mv maaih daaih zueiz. Zueiz huaav maaih dorngx nyei lorqc. Hello, Nathan. Maaih lai camv nyei. Lai maaih nyei, hnangv baeqc maaih. Dauh bieqc gu'nyuoz nyei mborqc. Naaiv Tin-Hungh tengx heuc. Mbuo bieqc youz meih zorqv norm ga'naaiv daaih fiev gorngv jienv waac. Nzuonx daaih ziepc yietv, nzuonx daaih Tin-Hungh kuv bing, nzuonx daaih leiz hungh guaax mouh, singx gauh luangc hungh, cing-cingx hungh, cing-sou hungh, sueiv koiv luangc hungh, cing koiv hungh. Nzuonx daaih cietv zieqv mbuo nzuonx daaih lingh fin haaix zei, daaih dauh haaix zei, gorngv dimv wuonh dimv mbaeqv, ih hnoi haaix zei bun baav naamh nyouz. Tengx meih mbuo zaux dorngh daaih weic buonv zouv jaa-fin naamh horngc nyouz horngc jaa-fin, ih hnoi orn mouh ceix zouv, orn mouh ceix zinc, zinc liuz nzuonx daaih haaix zei daaih dauh. Ih hnoi oix mangc meih mbuo dauh dauh njang-mienh, dauh dauh njang-mueic nzuonx daaih haaix zei sorc buv njien ding ziux youc bun baav naamh nyouz. Ih hnoi bun bing bun sokv, bun bing bun doh, bun wuonh bun mbaeqv oc, nzuonx daaih kaux mangc meih mbuo zaux jienh zaux singx, ih hnoi heuc jiex haaix zei gorngv buv yiem. Heuc jiex gorngv mienh buonv zinh dauh zaangc haaix zei maaih wuonh houx sin maaih mbaeqv houx maengc haaix dauh haaix zei maengc bieqc oix mangc Tin-Hungh kuv bing nyutc daaih lingh hungh buonc mouh singx zouv luangh hungh. Ceix jienv hungh dinc zouv hungh feix koiv luangh hungh zienh koiv hungh cietv zieqv lingh fin dorngh hungh nzuonx daaih maaih waaic yiem liuz dorngh dauh zaangc ih hnoi tengx bun baav naamh nyouz dimv wuonh dimv mbaeqv dimv muonc haaix zei dimv mbaeqv dimv muonc dimv mbaeqv. Dimv bing dimv sokv dimv bing dimv doh hungh fei faix binv hungh jiu daaix louc haaix zei gorngv dimv wuonh dimv mbaeqv haaix dauh maengc bieqc taaih hoh maengc nangv borqv ndaauv. Kaux zienh kaux singx ih hnoi domh nzoih maaih lingh maaih singx oc, nzuonx daaih zaah cing dimv zingx zaah nzoih dimv nzoih haaix dauh daic loh haaix zei gorngv haaix dauh mengh wuonh biu yuh dorngc nzanc haaix zei gorngv wuonh mbaeqv dorngc go kaux mangc Tin-Hungh ih hnoi yuonx wuonh yuonx bing yuonx mbaeqv haaix zei gorngv maaih wuonh houx sin maaih mbaeqv houx fangx. Gorngv mienh buonv sin dauh zaangc dimv nzoih hungh fei faix binv hungh jiu daaix louc dimv nzoih baeqc fei baeqc suiv haaix zei yietv diuh baeqc fei baeqc suiv nzuonx daaih paaiv maeng. Yietv diuh hungh fei nzuonx daaih yuonx wuonh yuonx mbaeqv dimv bing dimv sokv dimv bing dimv doz oc, nzuonx daaih dimv nzoih hungh fei faix binv hungh jiu daaix louc nzuonx daaih dimv wuonh dimv mbaeqv haaix zei gorngv yietv diuh baeqc fei nzuonx daaih paaiv maeng. Paaiv maeng zipv maengc maaih maengc dangh saeng maaih suiv dangh liouh linh loh zih mienh fai nzuonx zanc zaangv nduoh njongh fuqv gueix zanc zaangv oc, nzuonx daaih Tin-Hungh dimv zengx daaih yietv haaix zei gorngv dimv wuonh dimv mbaeqv. Dimv nzuonx gorngv mienh buonv sin dauh zaangc faam wuonh cietv baeqv dingh gaeng faam doix betv nyutc faam dongh naaic wuonh dingh ziv lorngc mbaeqv deic faang kaux mangc Tin-Hungh yuonx wuonh yuonx mbaeqv zaah sing dimv singx haengh sic mbuo zingh ginx buonv zouv jaa-fin. Ih hnoi yietc juangc nzuonx daaih bun baav jiex ding naamh nyouz nzuonx daaih huaav wuonh huaav mbaeqv piu yuh dorngc nzanc nyutc jouv suiv siem se kaux mangc Tin-Hungh zaux zienh zaux singx. Ih hnoi yiem naaiv liuz dorngh dauh zaangc nzuonx daaih zaah wuonh dimv zorqv zaah huaav dimv mbaeqv zaah singx hungh fei faix binv oc, nzuonx daaih yuonx wuonh yuonx mbaeqv dorngc mienh buonv sin dauh zaangc. Gorngv mienh dauh dauh maaih wuonh houx sin, gorngv mienh dauh dauh maaih bing nzuonx ziux, gorngv mienh dauh dauh maaih sokv nzuonx daaih ziux haic. Hoz hnoi ziux naamh yaac wangc ziux nyouz yaac orn dauh dauh saeng-zong yaac jiex souv yaac yunh dauh dauh mbeix zong yaac ginv gorngv zong yaac leic buoz liuz jiex faam ziu yietv jienv daaih horngc deix juov zong maaih jaav juov yiev weic leiz. Weic nzoih ngongh nyouz zinh jaav maaz nyei zinh lic caqv cuotv jauv nyouz zinh jaav nzaangc jaav zinh weih nzuonx daaih Tin-Hungh dimv zengx daaih yietv haaix zei gorngv zorqv zengx daaih yietv dimv zengx daaih haaix zei gorngv dimv wuonh dimv mbaeqv. Dimv wuonh dimv mbaeqv nzuonx daaih dimv haaix zei kuv bing nzuonx daaih dimv bing dimv sokv dimv bing dimv doz oc, nzuonx daaih nzuonx daaih lingh hungh ziuh ziangh hungh paa ngaengc zipv ngaengc borqv ngaengc horngv nzuonx daaih ceix Nyanc loh, cuotv daaih nzuonx mi'aqv. Nzuonx mingh. Nzuonx daaih hungh fei faix binv hungh jiu daaix louc yuonx wuonh yuonx mbaeqv dimv bing dimv sokv dimv bing dimv doz haaix zei zornc jiem zornc yaangh bing sokv dimv nzoih wuov. Ih hnoi nzuonx daaih haaix zei henv wuonh henv mbaeqv haaix zei qauv wuonh qauv mbaeqv zoux gaux zaangc qangx baac zei dauh dauh wuov. Dimv zengx nzuonx daaih hungh fei faix binv nyouh zoih bun tong nyouh zoih bun mengh nyatv jienv buonv sin dauh zaangc doqc sou gaux zaangc wuic jien wuic bouv. Nyaah lingh nzuonx daaih gorqv nyienh zei loz nyienh pai nzuonx zaangc yunh jaax zaangv nzuonx daaih nyatv jienv nduoh ndongh gux gueix jaax zaangv maaih bing maaih doh jaax zaangv oc. Caeqv bienx daaih yietv, lapv zengx daaih yietv, caeqv bienx daaih nyeic, lapv zengx daaih nyeic, dimv wuonh dimv mbaeqv, dimv wuonh dimv bing, dimv sokv dimv bing dimv doz. Gorqv nyienh buonv-sin dauh zaangc laaih wuonh loz-hnoi buoqc mouh torqv saeng lingh gaeng faang doix beiv ndunc faang dongh oc. Nzuonx daaih gueiv wuonh nyanc longc, youh wuonh nyanc longc, saeng wuonh mv longc, cingx longc loz-hnoi ndaangc mbuo torqv saeng lorqc yangh lingh gaeng faang doix beiv ndunc faang dongh. Nzuonx daaih jienh hungh zaah wuonh zaah mbaeqv dimv wuonh dimv mbaeqv buov baaux hungh fei faix finx hungh jiu daaix louc gorqv nyienh buonv-sin dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux. Zueiz yaac orn puoqv yaac njormh yietv leih dongh haengh nyeic leih dongh zueiz yietv leih yaac mbuo duqv jiex sen nyeic leih mbuo jiex lingh mv houv lunc pin yaac mv houv lunc dorngc. Jienh hungh zaah wuonh zaah mbaeqv dimv wuonh dimv mbaeqv ih hnoi dimv zengx daaih yietv caeqv bienx daaih yietv dimv zengx daaih nyeic buov baaux gorqv nyienh buonv-sin naamh nyienh buov baaux naamh nyienh buonv-sin nyouz nyienh buov baaux nyouz nyienh buonv-sin dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux. Kuv bing guaan daaih zinh bing deic sokv nzuonx ziux guaan maaih zinh bing nzuonx daaih ziux wuonh. Ziux nzoih yungz naamh yaac wangc yungz youh yaac orn zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc yietv mbuo ninh mbeix zong yaac ginv goiv zong yaac leic yaac zei maaiz leic yaac zuqc ndouv zinh duqv oc. Ih hnoi caeqv bienx daaih yietv, hmuangx bienx daaih yietv, caeqv bienx nyunc daaih lingh hungh ziuh jaang hungh porv deix jangc zaangv siouc nyuonh mbuo nongh zuqc gueix oc. Dimv zengx daaih yietv, napv zengx daaih nyeic, daaih saah zingh bienx oc. Dimv zengx daaih nyeic, lapv zengx daaih nyeic, kaux maangc nyunc daaih deix m'gorngv kuv bing oc. Dimv bing dimv sokv dimv bing duqv doz ih hnoi jienh hungh dimv nzoih faang mbuo jienv mbaeqv. Oix mangc meih jienh haaix zei kuv bing yaac zei jienh bing jienh sokv dimv bing dimv doz haaix zei dimv bing dimv sokv oc. Loz-hnoi haaix zei bun waac mbuo haaix zei gorngv zuotc daaih haaix zei maaih bing maaih doz. Caeqv bienx daaih yietc, oix laengz caeqv bienx faah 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 bienx daaih faah ziepc bienx. Caeqv lingh nzuonx daaih haaix zei nyunc daaih lingh hungh ziuh njaa hungh wuov. Nzuonx daaih haaix zei pai nzuonx haaix zei japc zaangv nduoh ndongh fuqv gueix caeqv nzoih haaix zei nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv wuov. Zaangc yunh japc zaangv zong nzoih haaix zei m'gorngv zaangc yunh japc zaangv zong yunh japc zaangv nduoh ndongh haaix zei juov ndongh maanc doic japc zaangv wuov. Caeqv bienx daaih yietv, hmuangx bienx daaih yietv, caeqv bienx daaih nyeic, hmuangx bienx daaih nyeic, daaih faah ziepc bienx wuov. Nzuonx daaih haaix zei yangh gaux cuiv jiex se bun se baav oc. Loz-hnoi mv houv lunc bun mv houv lunc dorngc, faang wuonh jienv mbaeqv gorqv mienh henv wuonh henv mbaeqv jauv wuonh jauv mbaeqv dauh dauh juov zong maaih qaqv juov ndiev weic liouc oc. Bun maaih wuonh benx baengc oc, nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux oc. Mv nzunc nor mbuo dorh naaiv fei daaih dorh suix daaih mbuo yietc dauh yietc diuh oc. Mbuo yaac zongv jiu jienv zingh nziemx mbuo dorh bun mbuo yietc dauh yietc diuh oc. Baamh mienh gapv mienh zorqv yietc dauh yietc diuh nyatv jienv oc. Yie naaiv mingh mbuo dauh dauh maaih wuonh hoic sin maaih mbaeqv hoc. Ih hnoi jiex daaih Tin-Hungh yaac zanc buang waac mbuo fun-faqv naamh nyouh, bun mbuo yiem liuh dauh dauh benx bin, dauh dauh benx doz. Mienh gorngv maaih fuqv maaih loqc, yiem liuh bun mbuo dauh dauh duqv fuqv duqv loqc, njaaux naamh naamh muangx, njaaux nyouh nyouh ei. Loz-hnoi dauh dauh bun mbuo juov ndongh fuqv gueix, yangh nor jiex liuh, dauh dauh mbeix zong gitv goiv zong leic, dauh dauh bun mbuo gauh baaux hnangv Tin-Hungh gorngv bun mbuo gauh baaux njormh, bun mbuo gauh baaux benx wuom, benx wuom se butv benx bouh. Hnangv nor ninh gorngv bun mbuo butv baac se butv mbiauz, maaih fuqv maaih loqc aqv oc. Ninh gorngv hnangv nor bun mbuo ih hnoi daaih nyei bun mbuo dauh dauh ih hnoi gorngv wuov tengx jaa-nunc weic jaa-fin, zuangx dorngh taaih zouv jaa-fin, orn mouh ceix zouv, orn mouh ceix dinc, dinc jienv bun mbuo benx fin benx doz, yaac ziux gunv ziux goux mbuo nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv. Ih hnoi pai nzoih bun nzoih mbuo, kuv fing guaan maaih tin fing deic sokv ziux nzoih mbuo. Ih hnoi mbuo gorngv wuov nduoh ndongh fuqv gueix japc zaangv duqv ziangh nzoih liuz, borqv maengc dangh saeng, borqv suiv dangh liouh, maengc bieqc paaix hoh, maengc nangv borqv ndaauv, siouc mienh dongh tin juov ndongh maanc doic liuz, mv bun mbuo maaih wuon benx baengc, Gorngv mbuo maaih zeqc maaih naanc, ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo guaih cuotv cietv zoi betv naanc jiex liuz, ginv nzengc mbuo buonv-sin dauh zaangc dauh dauh sin heng, dauh dauh juqv kuaix zueic yaac orn puoqv yaac njormh, ziangh nor jiex liuz, mv jiex baamh ziuh yietv cietv mbuo ziouc daaih henv wuonh henv mbaeqv maaih maaih maaih. Gorngv wuov henv maengc ziangh saeng, henv maengc dangh liouh aqv. Ih hnoi yie gorngv maaih maengc dangh liouh, maaih suiv dangh liouh wuov, ih hnoi bun mbuo daaih yaac zuqc bung joux zuqc louc daaih zipv guv nzuonx zipv haaix zei nyungc gorngv zipv mengh zipv hoc. Ih hnoi daaih duqv fingx nzuonx duqv sorngv ngorv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Ziangh nor jiex liuz bun mbuo dauh dauh mbeix zong yaac ginv goiv zong yaac leiz, bun mbuo dauh dauh saeng-zong yaac jiex dinc zouv yaac yungh juov yungh maanc doic. Daaih nyei yaac bun mbuo zipv fingx nzuonx yaac zipv sokv daaih yaac zoux hnaangx nzuonx taux orqv. Daaih yaac bun mbuo cuotv haaix zei cuotv cen mingh nzuonx cen cuotv zinh zeiv oc. Bun mbuo dauh dauh gorngv ngorc youh youh dauh dauh bun mbuo gu'nguaaiv naamh youh ziec ding naamh youh dauh dauh buv youc mbuo dauh dauh baengh orn lorqc oc. Zorqv fin-dorc yie haiz aqv, meih zingh fin-dorc yie haiz. Oc, yie naaic buatc dangh meih taux jienv wuov dauh wuov, wuov dauh yaac jiem sa'gorx, yaac jiem nziex oc, caux jienv oc, dauh fin-nziex caux jienv oc. Heuc ninh caux jienv meih. I dauh oc, Tin-Hungh zorqv mbuo i dauh oc. Hnangv nor, buang ditv mbuo wuov dauh dauh bun mbuo bun guv bun loc, ninh mbuo yaac duqv siouc fuqv siouc loc, mbuo yaac jangc zaangv siouc nyuonh dongh tin taux loh juov ndongh maanc doic oc. Daaih gorngv taux, ninh gorngv loc donx baengc liuz mbuo ih hnoi hnamv taux ong-taaix nyei. Fu loc nyei biouv, zorqv fuqv zorqv loc nyei biouv mienh muoz. Kangv yaac maaih, lai njoux yaac maaih, apple yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih. Daaih duqv haaix nyungc zorqv. Lai njoux, lai njoux. Ndortv mbuo ndortv nqa'haav deix. Ndortv bieqc tongv gu'nyuoz jangv horpc aqv. Ndortv bieqc tongv gu'nyuoz mi'aqv, ok lorqc, duqv mi'aqv. Jangv horpc. Ninh mbuo naaiv muonh hoc, mienh muoz, bun nqoi biouv, bun nqoi yietc dauh longc deix. Biouv camv nyei. Biouv, wuov, daaih ninh mbuo dapv ziangx nyei ndau, dapv ziangx zorqv lorqc, mbuo mbuo. Gaax louc mingh yaac zuqc duqv joux zuqc louc mingh maaih mengh nzuonx maaih hoc mingh cing ginv nzuonx baengh orn. Dauh dauh bun yaac mbuo kuinx haaix zei gorngv yungz naamh yaac waanc yungz youh yaac orn gorngv jien yaac muangx gorngv bouv yaac lengh saeng-eix maaz maaic yaac bun hingh hopv zanc jiem duqv zornc nyaanh deic yietv bun mbeix zong yaac ginv goiv zong yaac lengh juov zong maaih daaih juov ndiev weic lengh wuov nzuonx daaih gong zoih zuqc gunv ziux doz bun jaa louc mingh zuqc bung joux zuqc loz loz. Longx aqv, longx aqv. Mienh muoz, ih hnoi nyei gong-bou aqv, ziangx nzengc mbuo naaiv loh, ninh mbuo japc japc nyei siou. Mv deix ga'naaiv liuz aqv, aav dangh mba'hnoi sai-gorx deix lorz mbuo nzuonx aqv, ninh mbuo siou ziangx mv deix liuz aqv. Naaiv domh miangh ninh mbuo yiem go nyei daaih yiem ndiev Merced. Naaiv yaac, mv deix dorc mv baac yiem go nyei, yiem Oakland maaih ndau wuov Gina yiem ndiev Berkeley, ninh mbuo yiem haaix bung, Bay Area bung daaih. Baav zuqc jiex. Dapv zuov yietc norm mbuoqc nor. Mv deix njuangv nyei deix hongh naaiv dapv zuov yietc norm mbuoqc daaih yie ganh goux oc. Maaih ganh goux. Ganh goux dongh hlo mv deix naaiv mbuo goux. Dapv nzaanx naaiv goux mv hingh orqc. Hitv yuoqv daaih loh, mienh muoz zueiz jienv naaiv hitv kuonx. Nyutc daaih deix. O, maanc nzuonx oc. Mbuo aengx daaih buangh jiex. Maanc nzuonx, maanc nzuonx. Yiem Faac Samh njiec naaiv se mv taux go oc. Naaiv, naaiv daaih buoz. Maanc nzuonx oc. Haaix dauh niouv cie, njiec maaz, njiec maaz. Ok, maanc nzuonx oc, njiec maaz, maanc nzuonx oc. Taux wuov เดือน 5 maaih ที่ 2 mangc gaax maaih ziouc naaiv daaih maah. Special day nyei hnoi. Maanc nzuonx oc. เดือน 5 ที่ 2 naaiv Friday. Friday. Dongh wuov an wuov mbiorngz gux nor wuov, dorh mingh zangx jiex mbong nor wuov. Naaiv special nyei, mv gaengh haiz jiex. O, mienh muoz, naaiv daaih gauh taux coc nzuonx loh. Naaiv yaac mba'hnoi leih mv go ndongc haaix lamh deix muonv aqv. Naaiv dauh yaac jienh gorngv hietv duqv ninh zoux nyungc ga'naaiv yaac mv bei daaih bun baav bienh njiec, bun ninh nyiex jienv norm mbuoqc yie daaih mv nyiex ih hnoi. Naaiv deix haaix dauh aengx lorz mbuo nyei nyaanh naaiv, maaih norm nyei naaiv oc. Nyaanh. Clip dorng nzengc naaiv mienh muoz, laengz zingh bieqc daaih mangc oc. O, ndau wuov, naaiv mbuo fuqv jienv wuom liuz mbuo daaih maanc nzuonx oc. Naaiv ndau wuov, a'jang fin-gorx mbuo gorngv liuz yie zuotc mv duqv gorngv oc. Naaiv an jienv naaiv dih hnoi yie mbuo nyei ndau wuov fuqv loc nyaanh deix mbuo daaih mangc gaax, gaax hnangv haaix nor, ndongc haaix hiaangx, ndongc haaix nzueic, biouv ndongc haaix camv. Yie mbuo daaih an jienv naaiv hungh louh gorn. O, meih bungx hnangv ninh mbuo niouv duqv nyei, meih niouv. O, ninh mbuo naaiv fuqv biangh fuqv biouv oc. Ih zanc naaiv yie mbuo a'hmuangx daaih an jienv liuz aqv. Ih hnoi yie mbuo zorqv jienv ndau wuov buv, zorqv jienv buv, zorqv jienv wuonh, zorqv jienv fuqv loc nzuonx aqv. Liuz zuov dinh hnoi yie mbuo daaih mangc gaax yie mbuo mv deix biangh mv deix biouv ndongc haaix hiaangx. Mangc gaax ndau wuov ziangh biouv ndongc haaix camv, biangh ndongc haaix hiaangx oc. Mangc gaax ninh nyei normh naaiv ninh hiaangx ndongc haaix, nongx ndongc haaix, wuonv ndongc haaix. Mangc gaax naaiv biouv-ndiangx yietc ziangh biouv ndongc haaix camv, ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlang, normh ndongc haaix. Aav lamh nzuonx nor loh, yie mbuo ziangh hoc loh, nzaanx nzengc loh, zengc yie mbuo mv deix hnangv oc, hitv aqv.